сарданан сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ бука баргытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт, эрдэһиттэр саҕалаатыбыт, эфирбитин хассарда сэттэ чаас буолла уонна эһигинниин бииргэ Михаил Сергеев Уонна Гея Буртахова үтүө сарданан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, дьэ уонна бу кэмтэн ылата тоҕус чааска диэри биһигинниин бииргэ буоларгыт эрэһигини барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн эмиэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй эфир эһигини күүтэр, өтөн үгүс дьону кытары биһи билсиэхпит. Онуттан бэҕэһээттэн бile техническэй кыртык биричиинэнэн диэххэ сахалыы хаартыска ыыппыттарын көрдөбөккө хаалбыппыт дии. Ону бүгүн хайаан даҕаны биһиги эмиэ көрдөрүөхпүт, олох санааҕытын түһэримэҥ, да биһиэхэ кэлбит ханна да сүппэт, биһи барытын тиһэн илдьэ сылдьабыт. Оннук. Санатыахпыт этэ бүгүн номнуо оптуорунньук күнүннэ муус устар сүүрбэ ахсыс күн. Ото бу айаннаан иһиммин тускулу иһиттим, ону тускул этэринэн эттэ дьэ бу. Бу бээтинсэҕэ номнуо күндү доҕоттор муус устар ыйбыт түмүктэнэн биһиги ыам ыйыгар үктэнэбит. Оттон дьэ бу ыам ыйын маҥнайгы күнэ хадара тыаллаах уонна хөрүүн оҕус буолуо диэн эттэ. Онтон дьэ күндү доҕоттор бу республикабыт олохтоохторугар анаан иһитиннэрии курдук этэбит. Бу ыам ыйын бэһис күнүттэн дьэ Чахчы даҕаны түүнүн нуул кыраадыс, онтон дьэ аҕыс-тоҕус кыраадыс сылыйан барыа диэн тускул иһитиннэрбитин истэн аастым. Отто быйыл уопсайынан ыам ыйын бу маннай күнүгэр, били маай бырааһынньыгар сэлээлии хаамыы буолбат. Онон бу бырааһынньык быйыл дьэ хайдах форманан ыытыллыаҕын биһиэхэ сотору кэминэн эмиэ саҥа чааска иһитиннэрии баар буолуоҕун, он дьэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит олох көтүтүмэҥ, биһини кытары бииргэ буолан диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оны төннө тураммыт. Биһиги сонуннарга киирэбит. Иһитиннэрбэги киириэххэ, тутан саха хас биирдии саха ыала хасса да турда даҕаны хайа туох онуннааххыт диэнтэн хаҕалыы буолуохтаах, онон биһиэттими кыратык сонуннарбытын үллэстэбит. Бүгүҥҥүттэн республика бэйэ изоляциятын эрэһиимэ биллэриллибит нэһилиэнньэлээх пууннарыгар булгуччу мааскалаах сылдьыы эрэһиимэ киирдэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Дьокуускайга ыалдьыбыт дьон ахсаанынан нэдиэлэ устата элбии турарын көрөбүт. Билигин киин куоракка 59 киһи инфекционнай стационарга эмтэнэр, диэн Ил Дархан бэлиэтиир. Элбэх дьон тоҕуһуруо сиригэр ким даҕаны маасканы кэппэтин, социальнай арда тутуспатын уонна уопсастыбаннай транспорынан айанныыр дьон ахсаана элбээбитин тоһоҕолоото. Дьокуускай куораттан ураты мааскалаах сылдьар ирдэбил Жатайга, Аллараа Бэстээххэ, Тиксиигэ, ону тэҥэ Мииринэй, Алдан уонна Нерюнгри оройуоннарыгар олохтонно. Саха сиригэр ааспыт күн түмүгүнэн коронавируһунан ыалдьыы сэттэ саҥа түбэлтэтэ бигэргэннэ. Дьокуускайга алта киһи коронавирустаабыта билиннэ, хомойуох иһин, офтальмологическай балыыһа ыалдьыбыт быраастарын ахсаана элбээтэ. Уонна биир Хаҥалас улууһун олохтоох ыалдьыбыта барыллаан бигэргэннэ диэн Ил Дархан эттэ. Муус устар 27 күнүн туругунан Саха сиригэр уопсайа 164 киһи коронавирустаабыт, 18 киһи эмтэннэ. Республика өрүстэрэ өр сыллар усталарыгар бэлиэтэммит орто болдьохтон эрдэ эстэллэрэ сабаҕаланар. Бу туһунан республикатааҕы күнү-дьылы кэтээн көрөр улуус бэһитиннэрэр. Бэҕэһээ сарда Ленскэй оройуон Витим бөһүөлэгин аттынан Өлөөн өрүс мууһун хамсааһына бэлиэтэннэ, инники сабаҕалааһынтан 6 күн эрдэлээтэ. Өлөөн өрүс орто тардыытынан уу таһымын үрдээһинэ сууккаҕа 5 сантиметрга тэҥнэһэр. Ньүүйэ өрүс үөһэ тардыытынан Ленскэй оройуон Камак гидропоста эмиэ муус хамсааһыны бэлиэтиир. Өлүөхүмэ улууһун Тээни улуу өрүһүгэр муус хамсааһына муус устар 26 күнүгэр хаҕаланна, нуорматтан 7-8 күн эрдэлээтэ диэн бэлиэтилэр. Маны таһынан Алдан, Бүлүү өрүстэргэ уонна кинилэр салааларыгар уу таһыма сууккаҕа 5-15 сантиметр эбиллэр, Бүлүү өрүс алын салааларыгар уу киириитэ хаҕаланна. Быйылгы көрдөрүү 15 сүүрбэ күн эрдэлээбит. Саха сирин хоту уонна хотугулуу-илиҥ өттүлэригэр өрүстэр билигин кыһыҥҥылыы тураллар. Ото били ааспыкка мин өрүстэри кэпсиирбэр эрдэ истиэхтэрэ диэн эппитим дии. Ону араската билгэлиирим арыйдааны, чахчыдааны туолар дуу дии ханаам кэллэн ааппын хотору кэминэн тускулаана индиан уларытарым Оннук инде уларытарын дуттан тускулуттан иин үөрүнү кытары сиэн оҥостуо. Оннук эбит. Салгыы баран иһэбит аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтара судаарыстыбаннай үрдүкү наҕараадалары туттулар. Ол курдук СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын народнай хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Петр Конкин Хотугу сулус орденынан наҕараадаланна. Петр Конкин 1941-1945 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр көрдөрбүт хорсун быһыытын уонна дьаныарын, литература эйгэтигэр өҥөлөрүн, элбэх норуот култууратын уонна устуоруйатын чинчийиигэ харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга киллэрбит сүдү кылаатын иһин Саха Республикатын үрдүкү наҕараадатыгар тигистэ диэн Ил Дархан ыйааҕар этиллэр. Итиэннэ Ил Дархан ыйааҕынан бочуот сынаагынан икки төгүл наҕараадаламмыт Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэнээх уордьанын, бойобуой өҥөлөрүн иһин, Японияны кыайыы иһин бэлиэлэрдээх Саха Саха Республикатын народнай хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Петр Яковлев Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо ааты үктэ. Петр Константинович Сунтаар улууһуттан төрүттээх, кини 1944 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта, Сэбиэскэй армия 61 танковай дивизиятыгар минометчигынан сулууспалаабыта. Сэрии кэннэ үрдүк үөрэхтэнэн Сунтаарга оскуолаҕа учууталлаабыта, директордээбитэ. Тхэквондо Пхумсе диэн дисциплинэтигэр республикатааҕы чемпионат дистанционнай ньыманан онлайн ыытыллыаҕа. Саха сирин бу көрүҥэ сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Яков Гаврильев бэлиэтииринэн, дьиэҕэ олоруу эрэһиимигэр оҕолор спортивнай формаларын сүтэрбэттэрин туһуттан ыытыллар. Күрэххэ кыттыан баҕалаахтар ыам ыйын алтыс күнүгэр диэри видеоматериалларын Инстаграм ситимигэр Саха Прайд диэн сирэйгэ ыытыахтарын наада. Онлайн турниры уопуттаах худьуолар сыаналыахтара, кыайыылаахтары ыам ыйын сэттис күнүгэр ааттыахтара. Дьэ, ити көрдүк күндү доҕоттор, оттон бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар сарсыардаардаабыт эбит буоллаҕына бэҕэһээ хадара тыаллаах этэ дии, күнү син тыаллаах этэ, онтон бүгүҥҥү күҥҥэ дьахаллааммыт турга хайдаҕый, бэҕэһээ холобур сарсыардаттан хорох улуустарга плюс эбэтэр сылааһы көрдөрбүт эбит буоллаҕына бүгүн сарсыарда улуустарынан эһиэхэ анаан Михаил Сергеев иһитиннэриэҕэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Муус устар сүүрбэҕис күнүгэр бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ биэс, Намҥа, Покровскайга 2 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Бороҕоҥҥо, Чурапчыга 1, Майаҕа Ытык Күөлгэ Уус Майаҕа 0, Кириэс Халдьаайыга 2 градус тымныы. Соҕуруу Алдаҥҥа 2 градус тымныы, Нерюнгрига 0, Бүлүү хүннүнэн Бүлүүгэ 4, Үөһээ Бүлүүгэ 3, Ньурбаҕа 2 градус тымныы, Сунтаарга 0. Өлөн ылын тардытынан Эдьигээҥҥэ 5, Сангаарга 3 градус тымныы, Арҕаа Миирнэйгэ 1, Ленскэйгэ 2, Өлүөхүмэҕэ 1 градус сылаас. Халыман дигэр улуустарыгар Зырянкаҕа, Орто Халымаҕа 1, Черскэйгэ 4, Уус Ньараҕа Хонууга 2, Белай Гораҕа 4, Чокурдаахха 5 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 4, Баатаҕалыытыгар 7, Депутатскайга 6 градус тымныы. Хотугуларга Өлөөҥҥө 9, Сааскылаахха 13, Тиксиигэ 10 градус тымныы. Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан салгын температурата 2 градус тымныы. Салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥ, хотугулар хааттан сөкүүндэҕэ 4 метр түргэннээхтик тыалырар, бүгүн күнүс сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт. Хотугулар хааттан 5-10 метр түргэннээхтик тыалырыаҕа, күнүскү температура 6-8 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Михаил, оттон билиҥҥи кэмҥэ тыал түһэрэ эн санааҕар үчүгэй дуу куһаҕан дуу? Ту айылҕаҕа эмиэ бэйэтэ туспа үчүгэйдэрдээх эбитэ. Отон үчүгэй бабылла билигин оттон бу хаалбыт хаарыйын бартын көтүтэн кини уунуйун бартын көтүтэн дьэбилинтэн сандал сааспыт тиийэн кэлиэ туһайыммыт да чугаһаата ол баара хуоҕа буолуох аҕыйах кэм хаалла ыйыкыйбат кэм хаалла ньукуолум буолара ононтон күөххөтө этэҥҥэ үктэниэ тиийип буоллаачы. Оннук уонна ол кытылтан өрүспүт баран илин эҥэрдэрин дьоһотору туох барыта бүтэн дьэ кэлэр кэмнэрэ тиийэн кэлиэҕэ. Билигин кытылга диэн ааттааҕырыаннан биһиги эфирбытын саҕалыыбыт. Икки сүрэх туспа кытыллар тапталым историята. Мэһэйдэри тумнан эйигин сырсан барыахпын тоҕо сиккиэри тыл ботахпын сүрэххэр сипсийиэхпин сүүһүнэн сибэкки бэлэхтиэхпин Биһигиретынан утутуохпун аптаах түүннэргэ ууруохпун эн түннүккэр сандарыахпын тоҕо мин ыйдаҥа буотахпын ким хоруйдуой бу ыйытыктарга эр киһибин тиийэбин тулуйарга төһө да ыйтыл да буолбатарбын өйдө тутула суох таптыырбын Ол эрэн кэтэһэн туран суоҕа Эйигин бүгүн бу кытылга Тохтоманнык олорор көх суох таптыырбын билэбин тоҕо тэйэн эрэҕин Күннэр бараллар букатын Саныыбын оннук таптал барбытын Арай көрсүөм бүгүн биэрэккэ Көрүөм суоҕа тумнуом кэмсиммэккэ Өрүс устар долгун уран Ол эрэн көрбөппүн тугу да Арай эн мичээргин санаан Аймаммыт сүрэҕим уоскуйда Эн бардын күнүм уна хараҥарда Эн бардын төннүмэттии хаһанда Сулустар ыттылар таптал соҕун ыллылар. Хайдах көрүстэхпит булсуһан баран эрэҕин эн арадах буолан Ол эрэн кэтэһэн туруом суоҕа Эйигин бүгүн бу кытылга Тохтомоннук олорор көх таптырбын билэрин тоҕо тэйэн эрэбин Ол эрэн кэтэһэн туруом суоҕа Эйигин бүгүн Кытылга тохтоманнык олорор көх сох таптыыбын билэҕин тоҕо тэйэн эрэҕин Күнү доҕоттор өссө биирдэтии сарсыарданнан саҥа уһуктубут көрөөччүлэрбитигэр истээччилэрбитигэр бука барыгытыгар эҕэрдэ буолун онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги эһиэхэ анаан дьэ ханнык таһаарыылары бэлэмнээтибити ону эһиэхэ билигин сотору кэминэн сырдатыахпыт дьэ Михаил Хаҕала Оттон сахабыт сиригэр талба талааннаах дьон аҕайаҕа суох мен күн ахсын хобур бу талааннаах дьону көтөр билсэбиттэн хадарын ха үөрэбин. Кинилэр хадара ураты дьоҕурдарыттан киһини туора маннык хаҥаны сонуну айаххын тутуоххун баҕарарга маннык кынаттыыр курдук хэп. Ол курдук бүгүн бу күн бэҕэһээ Варвара Никентьевна Кононова диэн наһаа үчүгэй хаҥас олохтоон кытары билистим. Кини бу сүрдээх үчүгэйдик көрөр, маннык дьэ көрдөрүөҕэ. Маннык көрүчүөгүнэн атах таҥаһын иин маннык иистэнэр эбит сэ. Атах таҥаһын кытта. Атах таҥаһын кытта. Наһаа үчүгдүк иистэммит. Ону ана бэҕэһээ маннык үчүгэй миэхэ көрдөрөр наба бу тыытын наһаа үчүгэй диэн диэн аха бу эр киһи киэнэйин диир. Онон хадара мен олох көрөн баран биле сайыҥҥы игин атах таҥаһыгар игин наһаа чүрдүк олох бассыа эбит диэн да. Онон күндүс тээшшэр көрөөччүлэр олох болҕойооруҥ эрэ киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон хайдах ити атах таҥаһын кини баайар ду тигэр ду? Ото күрүчүөгүнэн бэлэмэнник. Күрүчүөгүнэн хайыда дьэ онон онно биһиги үөрэниэхпит. Оттон дьэ үрүҥ халааттаах аанньаллар күн ахсын дьон сэргэ доруобай буоларыгар бэл диэтэр маннык устун кэмҥэ кытары сыраларын ууран туран үлэлииллэр. Онон дьэ бу биһиги Дьокуускайдааҕы медицина киинин сүрүн бырааһа Алексей Аммосович Яковлевы кытары скайп нөҥүө биһиги сибээскэ холбонуохпут. Өрүү да буоларын курдук 7 час 45 мүнүүтэҕэ биһиэхэ Валерий Иванович Готовцев кэлэн сарсыардааҥы хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Онон дьэ өрүү биһигиттэн 7 час 45 мүнүүтэҕэ хэрээккэлээччибит. Онон бүгүн даҕаны бу күн биһиэхэ ураты буолбатах. 7 час 45 мүнүүтэттэн дьэ манна тиритии, хордуу, тыыныы, дьарыктаныы күүстээх үлэтэ хаҕаланы. Хас биирдии тэрилтэн тобу ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр биллэн турар «Мир, труд, май» диэбит үөрэ-көтө бары сэлээлээн хаамыы параакка таххааччыбытчы. Онтон билиҥҥи туругунан бу парааппыт буолар дуу, буолбат дуу, дьэ бу туһунан биһиги тустаах ыйытыылары бүгүн биһиги дьэ Николай Николаевич Дегтяревтан Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын салайааччытыттан бүгүн биһиги туоһулаһан билиэхпит. Итиэннэ биһиги коллегабыт Альбина Тарабукина бүгүн оттон дойдубутугар суһал көмө станция үлэһиттэрин идэлээх күнэ бэлиэтинэр. Онон дьэ бу күҥҥэ хөп түбэһэнэрэн дьэ бу суһал көмө станциятыгар үлэлиһидьэр билиҥҥи кэм геройдарын кытары бүгүн биһими аһаҕас эфиргэ көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит, уну кинилэри кытары билсиэхпит. Ону тэҥэ оттон бүгүҥҥү күммүтүгэр арый даҕаны сэргэх диэммит биһиги оттон биһиги биэриибит түмүгэр ырыһыттары быһа эпииргэ таһаарааччыбыт. Онон бүгүн Ирена Файрушина онлайн концерын эһиги эмиэ көрүөххүт. Онон биһигин кытары бииргэ буолуҥ, тэҥҥэ ыллаһаарыҥ диэн бука баргытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Сэбдьэ күндү доҕоттор, ити курдук оттон бүгүҥҥү биэриилэрбитин биһиги эһиэхэ анааммыт сырдаттыбыт. Билигин салгыы история биир күнэ. Хас биирдии күн бэйэтэ туспа историялаах буолар. Онтон дьэ бүгүҥҥү муус устар сүүрбэ ахсыс күнүгэр ханнык биллэр дьон күн сирин көрбүттэри уонна ааспыт сылларга туох буолбутуй, ону билигин сиһилии билиэххэ. История биир күнэ. История биир күнэ. История биир күнэ. История биир күнүгэр киирэрэй буоллахха бүгүн аан дойдуга үлэ көмүскэлин күнэ. Итиэннэ бүгүн биһиги дойдубутугар суһал көмө үлэһиттэрин идэлээх күнэ бэлиэтинэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир биһиги көрөөччүлэрбитин ититик истинник бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Сотору кэминэн дьэ куйааспыт кэлиэ ипитии буола уу тиитин дьиди барабаннык хаһыатынан хэлээппэбитинэн сапсынар кэммит кэлиэҕэ онтон маныаха наан дьэ аныгы үйэҕэ кондиционер диэн баар буолбута дии. 1914 сыллаахха Америкаҕа салгын кондиционерын патеннаабыттар эбит. Эмиэ история хинсэгэтин көрөр буха 1920 сыллаахха Азербайджан республиката төрүттэммит. Аха, оттон хаҥа дьылга буоллун, көннөрү күннэргэ буоллун биһиги «Бриллиантовая рука» диэн киинэни дьэ бука бары төһөлөөх элбэхтэ көрбүппүт буолуо иһин биир хостон көрө турабыт дим. Онно хаһан да хал буолбаппыт. Хаһан да хал буолбаппыт. 1968 сыллаахха экраҥҥа Леонид Гайдай аатырбыт «Бриллиантовая рука» киинэтэ тахсыбыт эбит. Киинэҕэ Юрий Никулин, Анатолий Папанов, Андрей Миронов, Нонна Мордюкова, Нина Гребешкова, Светлана Светличная оонньообуттар. Оттон бу киинэни бука барыттан билэр буолуохтааххыт. Хайдар итинэ пиккерити кинини өссө биддергитен көрүөхпүн Бүгүн хаамаҕардым. көрөр. Көрүөм. 1973 сыллаахха Омскайдааҕы судаарыстыбаннай университет төрүттэммит. 1990 сыллаахха Сэбиэскэй Союз маршала диэн ааты бүтэһигин иҥэрбиттэр. Бүтэһик маршалынан Дмитрий Язов буолбут. 2001 сыллаахха бу күн космоска бастакы турист көппүт. Тыы, 2001 сыллаахха. Онтон арый бэтэрээкэлэр буоллахха 2006 сыллаахха, 2016 сыллаахха Восточный космодромтан аан бастакы ракета көппүтэ биллэр. Кимнээх бу күн күн сирин көрбүттэрий диэн үгүс киһи ыйытар буолуохтаах. Маныаха 1906 сыллаахха бу күн Сэбиэскэй бронетанковай техника конструктора Николай Астров. 1916 сыллаахха автопромышленник элитнай спортивнай класстаах массыыналары айааччы Ферруччо Ламборгини бүгүн төрөөбүт күн эбит. Араха бу Ламборджини иннилер Аха. Италия хоҕустукты. 1929 сыллаахха актер РСФСР, РСФСР народный артыыһа Вадим Медведев. Онтон 1981 сыллаахха актриса Джессика Альба күн сирин көрбүт эбит. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ эмиэ биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар ханнык эрэ дьиэ кэргэҥҥэ бүгүн төрөөбүт күннээх киһи баар буолуон сөп. Онон биһиги араадьыйабыт айар коллективын аатыттан эйигин күндү көрөөччү истээччи төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиибит уоннаттан доруобуйаны, бар үчүгэйи, үөрүүнү, көтүүнү баҕара хаалабыт. Оннук онуттан инньэ дьон тураммыт бүгүн хассарда биһиги бу Гейлын аҥардас иккиэн эрэ кэлэммит эһиэхэ манна кэпсии-ипсии олоро буолбатахпыт. Ол курдук дьэ коллегаларбытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Онуттан өрүү да буоларын курдук хас сарсыарда биһиниин үөрэ-көтө бу биирибитигэр үлэлии-хамныы кэлэллэр. Бүгүн тыас-уус өттүгэр биһиэхэ режиссербут Мария Новгородова. Марияҕа тыстыаха, онтон телевизионнай пулька Юрий Чекуров. Дьэ, Юрий эмиэттэн биһитини олох таба тутан олох дьэ хас хамсаныбытын бартын олох кэтээн олоро билэтэргэ дылы түөт харах буоланлара билэн кини. Итиэннэттэн биһиги редакторбыт Альбина Тарабукина бүгүн хастады биһиги бииргэ бар. Уонна биһиги салайааччыбыт Николай Гаврильевич Бестинов. Биирдэ хадar утуйан иэн хаалыахтар игер ханырдаҕын ох кинилэр ол курдук эппиэтинэстээхтэр куруук ассыар да хэтте чааска дьэ манна кэлэннэр барытын хонтуруоллууллар ону барыта бу хонтуруол иһигэр олоробут биһиги. Онну бартан биле туоттаах кыраҕас хоско хэтинэ хаайаллары диилэртэн үчүдэ хонтуруулары хаайар буолахтара дии. Оннук. Сеп оннотон биллэн турар билигин элбэх киһи үлэлиэх уохтаах диэн этэллэр. Чахчы даҕаны ол иһин буоллаҕына бу араадьыйаны да кытта бу күөх экраны тэҥэнэн холбоон бу курдук ассыар ахсын эһиэхэ эрдэһиттэр буолан тахсабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ тахас биирдии киһи ассыарда турааттаҕына бүгүн миигин туох күүтэри, туох кэтэһэри, баҕар бүгүн тапталым эрийиэ, баҕар бүгүн санаабыт санаам туолуо, баҕар бүгүн доҕотторум эрийиэхтэрэ диэн кэтэһэр буолуохтаахтар. Онон оттон сулустар тугу кэпсииллэри, ону эһиэхэ анаан тириэрдэрбитин көҥүллээҥ. Сулустар кэпсииллэр. Тугу тириэрдэрбитин биһиэхэ сулустарбыт да көҥүлүүллэр, истээччилэрбит да күүтэн олороллор уонна өрүү да буоларын курдук хой бэлиэттэн биһиги саҕалыыбыт. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥо кытта тыл аахсыма, чугас киһиҥ өрдөөҕү алҕаһын санатыма, күн икки саҥарыгар саҕалаабыт үлэҕин түмүктээ. Оннук, отон салгыы баран иһэрэ буоллаххына оҕустарга киирэбит. Бу күн уруккуттан билэр эрэ киһигэр эрэн, ситэ толкуйдамматах быһаарыныыны ылыныма, дьиэ кэргэни иһигэр тахсар мөккүөрү киэҥ эйгэҕэ таһаарыма. Игирэлэр болҕойобут, дьиэтээҕи түбүгү үмүрүтэргэ эйиэхэ бүгүн табыгастаах күнүүннэ. Эн өттүгүттэн тахсар кыра алҕастан санааҕын түһэримэ, саҥа ылсар дьыалаҕар эппиэтинэстээхтик сыһыаннас. Сылгы барабыт ыраттарга киирэбит, өр кэмҥэ былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр табыгастаах күн. Хаан уруу аймахын кытта сибээскин быһыма, урукку уопутуҥ билиҥҥи кэмҥэ улахан көмө буолуоҕа. Хахайдар, бу күн тугу да былааннаамаҥ, дьиэ кэргэҥҥэр, чуолаан төрөппүттэргэр улахан болҕомтото уур. Кыыс бэлиэлээхтэргэ тугу этэллэрий? Урут сылдьыбатах сиргэр сылдьаҥҥын аралдьый, уруккуттан былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ бүгүн табыгастаах күн эбит. Ыйааһыннар болҕойобут суолга-иискэ сэрэхтээх буоларгыт ирдэнэр, төрөппүт буолар дьолун билбит буоллаххына, оҕоҕун хайҕаа, кини ситиһиитинэн киэн тутун. Скорпионнарга тугу этэллэрий күҥҥүн былааннаабытын курдук атаарарыҥ ордук. Күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэрэртэн олох куттаныма. Охчуттар болҕойбут. Тус олоххун улартарга куттаныма, барыта тэҥҥэ буолуоҕа. Элбэх харчыга сыһыаннаах докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Чубукуларга киирэбит күннээҕи былааҥҥын кыра мэһэйтэн сылтаан тосту уларытыма, кыраттан кыыһырыма. Күрүлгэннэр бэйэҥ санааҕын этэргэ, итиэннэ интэриэскин көмүскүүргэ үөрэн, туора киһи көрөрүгэр бэйэҕин сэнээмэ, сэрэнимэ. Уоннаттан түмүктүүр бэлиэ балыктар барыыстаах этии киириэн сөп, иллэҥ бириэмэҕин төһө кыалларынан дьиэ кэргэниҥ эйгэтигэр атаар диэн сүбэлииллэр. Ити курдук сулустарбыт хас биирдии бу бэлиэлэринэн олус интэриэһинэйдик иһитиннэрдилэр, кэпсээтилэр. Онон бүгүҥҥү күҥҥүт күндү истээччилэрбит эрэһиэнэ барыта табылыннын уонна Күҥҥүт туһалаах эрэ буоллун, таах халтайга барбатын киһи холобур киэһэ сатан эрэ саныыр дьэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ мин туох наадалааҕы оҥордум, туох туһалааҕы оҥордум диэн ону эһиги дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн туох эрэ наадалаахха, туһалаахха таарыҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онуттан биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги санатыа этибит. Биһиги араадьыбыт эһиэхэ анаан күрэх биллэрбитэ. Ол курдук Кыайыы сулуһа диэн оскуола оҕолоругар аналлаах радио куонкурус билигин ыытылла турар. Манна санатан эттэххэ, бастакыттан 11 кылааска тиийэ оҕолор бары кыттыахтарын сөп. Үөрэнэр оҕолор Улуу Кыайыыны уһансыбыт бэйэлэрин эһээлэрин, аймахтарын эбэтэр биир дойдулаахтарын туһунан 5 мүнүүтэлээх кэпсээни устан ыытыахтаахтар. Киирбит үлэлэр биһиги араадьыйабытыгар эфиргэ тахсыахтара, куонкурус түмүгэ бэс ыйын маныгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр биллиэҕэ. Кыайыылаах сыаналаах бирииһинэн наҕараланыаҕа. Конкурска кыттыан баҕалаахтар үлэҕитин радио саха собака mail.ru диэн биһиги электронный почтабытыгар ыытаарыҥ. Билигин оттон дьэ бу манна биһиэхэ сүрдээх элбэх үлэ киирэр билиҥҥи туругунан дии онон дьэ биир бу маннык эмиэ сүрдээх үчүгэй үлэттэн быһа тардыны истиэхэй. Кыайыы сулуһа. Оскуола оҕолоругар араадьыйа күрэх. Сүгүрүйэбин эн үрдүк ааккар. Мин эһэм биллибэт саллаат. Ол эрээри кини аата тыннах. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Тарабукин Андрей. Мин он сэттис оскуола иккис Г кылааһыгар үөрэнэбин. Мин хос эһээбин хаһан да көрбөтөҕүм. Кини сэриигэ сураҕа суох сүппүтэ. Ол эрээри дьонум кини туһунан элбэхтик кэпсииллэр. Ол иһин эһээбин билэр курдукпун. Сороҕор түһүүбүн. Түһээтэхпинэ эһээм тобугар олоробун уонна кини медалларын одуулуубун. Кини хорсунун сөҕөммүн, эһээбин кытта кэпсэтэрбин түһүүбүн. Эһээ, медалын лэппэһин. Отто эн кыттык сириттэн кыттымматаххыный? Ийэ дойдутун көмүскүүрүгэр өлөр өлүү айаҕата буоллаҕын эр киһи иэһэ. Эһээ, мин эмиэ эн курдук буолуом. Эһээм кини Кэбээйи улууһугар Мукучу диэн сиргэ төрөөбүт. Аата Ионов Егор Николаевич диэн. Кини 42 сыллаахха сэриигэ барбыт, онно сураҕа суох сүппүт. Саатар биир да хаартыската хаалбатах. Арай 79 сыллаахха эһээм соҕотох хаартыскатын Кэбээйигэ музейга ылан баран биэрбэтэхтэр. Мин онтон наһаа хомойобун. Эһэм арай 44 сыллаахха дьонугар суруйбут суруга баар. Ол үс муннуктуу тутуллубут сурук биһиэхэ олус күндү. Бу суругу аахтахпына мин олус уйадайыбын. Бу сурукка эһээм хорсун солдат буоллара биллэр. Кини окуопаҕа сытан бу суругу суруйбут. Күндү дьонум бука бары дорооболорум, фронтан уолгут дьөгүөр суруйабын. Эһиги суруккутун тутан олоробун, хайдах эрэ дойдум сыта кэлсибиккэ дылы, мин элиэрбин, саллаат доҕотторбун кытта арҕаа фроҥҥа киирдибит. Санаабыт бөҕө. Сарсын халлаан сырдыыта кимэн киирии буолуохтаах. Онно бэлэммит. Эһиги дьонум хайдаххытый? Алааспыт ото үүммүт дуо? Өкүчү бу кэмҥэ күөх отунан туолан ахан турдаҕа. Онно эһигини кытта от-мас түбүгэр сылдьыбыт киһи ити кэм сотору кэлиэ, эрэниҥ, кыайыыннан эргиллэн кэлэрбин күүтүҥ, саллаат уолгут Дьөгүөр. Варшава, 1944 сыл от ыйа 18 күнэ. Ити курдук биһиги Кыайыы сулуһа диэн радио конкурспутугар кэлбит үлэни истэн аһардыбыт. Ол курдук Андрей Тарбыкин сүрдээх үчүгэй ити курдук бэйэтин үлэтин биһиэхэ ыыппыт. Онон эһиги эмиэ ити курдук киэн тутта ааттыыр эһээлээх, аймахтаах, биир дойдулаах буоллаххытына биһиэхэ Кыайыы сулуһа диэн күрэххэ хайаан даҕаны ыытыҥ уонна бу күрэххэ кыттыбыттар биллэн турар ити бэс манна күнүгэр дьэ кыайылаахтар ааттааппыкаттан сыалаах бириистэрэ тутуохтара маныхаттан дьөгүстэр эмиэһин биир быйыталлар ханна ытабыт үлэбитин диэн ханна ыталлар үлэҕитин эһиги бары электронный почтаҕа бу маннык ааҕан иин бараҥыт дьэ электронный почтаҕа ыытаарыҥ радио саха собака mail точка ру радио конкурс индиан муҥхаатар бэлиэтээриҥ онно кэлэр хурукпут эмиэ хара баһаам Оннук. Себото күндү доҕоттор, бириэмэ баар буоллаҕына сотору кэминэн биһиги истээччилэрбитин ыллатыахпыт. Күрэх курдук буолбакка эһиги бэйэҕит хатыр биле дьиэҕэ олорон киһи биле диэн кыратык кыралаан бэлэмнэниэххитин наада хэп. Онно сотору кэминэн эрийэн кэлэ-кэлэ биир-биир буолаҥытыттан ыллаан иһэр онон ырыаларгытын тала олоруҥ. Кыра быыс көһүннэ даҕаны сотору кэминэн отто күндү истээччилэрбит билигин эһиги бириэмэҕит кэллэ диэтэхпитинэ бу маннык үтүө хааска хассыарда ыллаан дьону сэргэни уһугуннарыаххыт этэ буоллаҕа. Биһиттэн билигин бу бастакы ыалдьыппытыгар эрийэбит, сотору кэминтэ эрийэн тиийиэхпит. Маныхаттан ити киирбит илдьиттэртэн ге кыратык тохтоон ааһыахха. Туохтан дьэ хахабыт олохтоохторо бэйэрин дьонуругар чуга дьонуругар илдьиттэрдэр буолуохтаахтар. Аха, манна туох диэн эппиттэр. Бэҕэһээ биһиэхэ хаардаата диэн манна мин баарынаахпытым. Ити ханна хаардаата этэний? Манна барыта олох наһаа элбэх кэлэр буолан хамсыы турар. Уу кэлэр быйыл халыҥ хаар буолар халыҥ хаар буолан быйыл уу кэлэрэ буолуо диэн манна хабаҕалааннар ыыталлар эбит. Үтүө сарсыарда буолбутунан бука баргытыгар эҕэрдэ диэн ыыталлар. Ньурба Маалыкайыгар хаар түһэн эрэр диэн этэллэр. Ньурба Маалыкайдара Инньэ диэн суруйан ыыталлар. Тыалырара туох үчүгэйдээх буолуой, уутун хаарын көтүтэн куурдан кэбиһэр кураан дьыл от бурдук сир аһа үүнүө уһуоҕа, хара хапсыыр дэнэр маннык күн-дьыл диэн биһиэхэ манна биир истээччибит суруйан ыытар. Сөп эһэрээккэлээри бэлэмнэнэбит да бэлэмнэнэбит диэн этэллэр. Онон онто чахчы даҕаны таҥаскытын хапкытын, физкультуралыыр таҥаскытын бэлэмнээҥ. Сотору кэминэн биһиэхэ эһэрээккэбит эмиэ буолуоҕа. Дьэ оттон билигин дьэ күрүчүөгүнэн баайар биһиги Варвара Иннокентьевнаны кытта быһа эфирга таххабыт. Варвара Иннокентьевна үтүө хассарданна. Үтүө хассарда. Саҥа Варвара Иннокентьевна Кононова бүгүн хассарда биһи студиябын кытта быһа связка холбонор. Үтүө хассарданна. Үтүө сарсыарданнан сахан сирин дьоно. Дьэрэ Варвара Иннокентьевна бу сүрдээх үчүгэттэн биһи бу истээччибитин этэн аһардыбыт. Кини бу күрүчүөгүнэн сиэдэрэ тахтан арааһын баайан дьон сэргэ биһирэбилин ылла диэмит. Онон дьэ Бу дьоҕурун туһунан, дьарыгын туһунан үлэлэргин бүгүн хасса да биһиэхэ истээччибитигэр, көрөөччүбүтүгэр билиһиннэр эрэ. Бастатан туран сандал сааһынан барыгытыгар эҕэрдэ. Махтал Мин оҕо эрдэхпиттэн мин оҕо эрдэхпиттэн ийэбин ийэм үлэтин кэрэхсээн кини баайар этэ, вышивкалыыр этэ. Ол иһин кини үлэтин кэрэхсээммин чаа чааһынан аттыгар олороммун үлэтин маныыр этим. Онтон кэнники алаһа дьиэни тэринэн, ыал ийэтин аатын сүгэн, чуолаан кыргыттарбар, оҕолорбор дьэрэкээн таҥаһы баайабын, тиэргэбин уонна вышивкалыыбын. Онтон аныгы үйэҕэ киһи илиинэн үлэлээбит үлэтэ ордук Аха. Истэбит, истэбит. Долгуйума. Уонна кыргыттарбын үлэҕэ баайарга үөрэттим. Аха. Сөп отон Варвара Иннокентьевна билигин бола биһиги дьэ хайдах ити эн күрүчүөгүнэн баайаргын биһиги бэт сотору кэминэн кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн билиэхпит. Кып-кыратык тохтуубут. Ол кэнтэ игитэ салгыы кэпсэтиэхпит. Онон төлөпүөҥүн олох араарыма. Долгуйбуккун үчүбэтик аһаар уонна дьэ уута иһэн бараҥҥын дьэ билигин биһиэни салгыы кэпсэтиэхпит. Күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобул. Ол кэнтэн көрсүөхпүт биһиэнин бииргэ болуҥ. санаан эрдэһиттэр үлэбитин салгыы ыытабыт дьэ уонна билигин Варвара Иннокентьевна биһиэхэ күрүчүөгүнэн дьэ тугу кини айан оҥорон таһаарбытын көрүөхпүт уонна дьоттон биһиэхэ тэттик сүбэлэри биэриэҕэ. Дьэ Варвара Иннокентьевна үлэбитин көрдөрүөххэ эрэ дьон олох бары кэтэһэн олороллор бу биһиэхэ WhatsApp-ка олох кытаатын көрдөрүҥ үлэ баарый дииллэр. Билиҥҥи үйэҕэ киһи сатаабатаҕа диэн суох. Мин бу былырыыҥҥаттан атах таҥастарын баайа баайан эрэбин. Бу холобура күһүн саас кэтэргэ бачыыҥкалар. Бу бу буоллаҕына сапожка, ол сапожка күһүн кэтэргэ. Бу буоллаҕына сайын кэтэргэ хыбыс-абынан кроссовка. Бу эр киһи киэнэ дии. Диэн да. Бу бу түөтэ киэнэ. Түөтэ киэнэ. Ымсыыралар. Баар эр киһи киэнэ баар дии. Эр киһи диэнин бу бойул баайдым, макасин диэнин. Сайын кэтэргэ хыбыс-абынан бааллан сүрдээх киһи атаҕар сымнаҕас. Бу Тыы, олох инник көрүчүөгүнэн баайан экономиялыһыкпыт. Ити атаҕын аллараатын туунан кынаҕын ити хайдах холбуугуну? Тапочкада тырытытаҕын дуу, хайдах ханаҕын дуу? Подошватын заказтаан ылабын. Аха. Бу подошвалары бу заказтаан, соҕурууттан заказтаан ылаттыыбын. Уонна буоллаҕына, оттон бу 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 подошватын буоллаҕына бу эргэ тапочканы көтөрөммүн онон оҥордум, онон киһи тапочканан тапочка да подошватынан ылан оҥоруон сөп эбит диэн түмүккэ кэллим. Подошваларым бары закаһынан кэлбит подошвалар. Аны манна хайааччылар дьэ били кытайдартан игин били атах таҥаһаныларга о дьэ килиэйи хоҥнон хаалыа индиэн били бартын киһи бэрэбиэккэлээн көрөр игин батта дии. Онтон иннэ хайдах төһө үчүгэйдик Мин ол иһин бу подошвабын баайан бу аллараатын баайан саҕалыбын. Подошвам көрүҥүттэн бу подошва холобура унтуу курдук уллаһыллыбыта. Бартын улларан таххабын. Аллараа өттүн бу капронунан баайабын. Онтон сорох подошва буоллаҕына бэйэтиттэн бу подошватыттан күрүчүөгүнэн бааллан тахсар. Тыый. Холобур ити биир бачыҥканы оҥороргор төһө бириэмэ барарый? Оттон бу подошвам кытаанаҕыттан 2-3 күн буолуон сөп уонна иэйии киириититтэн. Тыый. Оччо ити 2-3 күнүнэн бу атахтаҥаһа баайыллан бүтэр да? Оттон баайыллан бүтүөн сөп аһаа. Наһаа. Наһаа үчүгэй күндү доҕоттор. Итини эһиги күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бэйэҕитигэр туһаныаххытын сөп. Аха. Оттон те ханнык хабынан дьэ баайаҕыный? Атах таҥаһа. Холобура сайыҥҥы сайыҥҥы атах таҥастарын үчүгэй туох тыыннан диэмэн бу лүөн сабынан баайбытым холобура. Лүөн лүөн таҥас лүөн сап тыынара үчүгэй. Онтон болланы бу кыһыҥҥы кыһыҥҥы күһүҥҥү бу күһүҥҥү основной сааскы маны бу шерстяной сабынан баайбытым. Хата бэт хылаас буолара буолуо. Саас буоллун диэн онтон бу күөх бачыыҥканы буоллаҕына форматын туттун саас тымныы буолбатах, итии буолбатах, ол иһин капрон сабынан баайдым. Уонна кыра албастаргын, хикириэккин арыйарыҥ эбитэ буолла. Биһиги истээчилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр. Киһи барыта билигин баайар, иистэнэр. Онно эн буоллаҕына дьаһаамай манна кистэлэҥиҥ туохха сытарый? Холобур, түргэнник, эбэтэр табыгастаахтык, эбэтэр инник оҥорорго баһаалыста үллэстиэҥ буолаарай, Варвара Иннокентьевна? Главное, баҕа наада буолла. Баҕалаах буоллаххына, Син биир ыллыҥ да сразу аайан кэспэххин бэрт улахан үлэттэн таххар. Ити мин 2-3 хонук диэн баҕар бэйэм баайарбынан этэрим буолуо. Көтөрүөххэ наада, суоттуохха элбэхтик суоттуохха наада. Хас биирдии харахпын сурумуохха наада. Оччоҕуна үчүгэйдик тахсар. Наһаа үчүгэйдим. Хаддар олох инник баайа тахтаҥан кэтэх маардым. Бу манна бары кинтэн эйиэхэ илдьи туруйаллар. Киһи этлиитинэн оҥорбута туохха да бэриллибэт бэлэҕэ буолар. Өссө да үүнэ-хайда тураргар баҕарабын. Оҥоһуктаргын оҥоһуктарын олох кэрэлэр диэн маннык ыыппыттар. Аха. Үтүө сарсыарданан Варвара Никентьевна сакааска ылар дуо диэбиттэр. Оттон закааска улаханнык ылбаппын пока. Бу кыайын подошваларым да кэлбэххэ аталар закаастаабыт подошваларым Төн төһө кыах баарынан баайабын аа. Аха. Варвара Иннокентьевна, онто боростой дьон ини ыллылар даҕаны инник баайан атах таҥаһын оҥостуохтарын сөп дуо? Холобур, мин итини көрөммүн наһаа ымсыырдым, оннуттан билигин дьиэҕэ олоробут дьэ, күннэри-түүннэри таах ыта олоро сатыыбыт, оо, дьахаһан бүтэр ити туохпут, иҥэ батаһатыыбыт. Арай инник олороммут эрэ мин эмиэ дьарыгырар буоллахпына, төһө сатыахпыный? Биллэн турар, баҕаттан тутулуктаах гынан баран, киһини ылсыан сөп да? Ылсыан сөп, мин холобура кыра кыыһым ылан уже баайан үөрэнэ олорор билигин. Ээ, наһаа Только мин удаленно кыайан мастер-класс ыыппатым буолуо, потому что эрэдээктээх, эрэйдээх. Онтон ити атах таҥаһын эн бу маннык атах таҥаһын кэтэҕиттэн хаҕалыгын ду олох төбөтүттэн хаҕалыгын ду? О олох подошваттан алларааттан бу саҕалаан баайан тахсан мантан ыраазу баайан тахсабын. Баайабын даҕаны ол унтуу курдук улларан бастаан подошваҕа мантан саҕалааммын төбөтүттэн саҕалаан баайан тахсабын. Севоттон чахчы даҕаны мин инниги оҥостон көрдө буоллахпа кыһыл өҥнөөх хаддар оҥорсуохпун баар. Дьэ оннук оҥостон баар да гея олох атаҕа кыһый олорор атахтан хаан кэтээри. Табарабарын кинтене бэҕэһэм яхман үчүөбэ туох көрдөбүтүн хартыына. Айыы уолун хартыынатын. Бу буоллаҕына мин вышивканан дьарыктаммытым. Да. Олох көстөр баты көстөр. Киинэтэ тахсарыгар бу айыы уола бииргэ төрөөбүт эдьиим оҕото. Ээ. Бу бырааппын вышивкалаабытым. Бу маннык эмиэ бааллар. Бу бу мантыгам республиканскай күрэххэ бастаан сыаналааннар үөрэн турабын. Оччотугар маннык диэн этэллэр. Варвара Иннокентьевна бу улахан аантан таҕыста дуо дииллэр. Улахан аантан. Ити баар, улахан аантан таҕыста Ити бар биһиэхэ. тонто Варвара Иннокентьевна ол атаан истин олорор киһи би хадда маннык ыллыыр им болаачыны баар быраатын ырыаларын иин ыллыыр болаайаҕын. Мин мин бэйэбэр ыллыыбын. Бэйэм испэр кигинийэн ыллыыбын диигин да. Химаны көтөшөбөтүн оҕо сааһым ойор күнүм иинген үчүтылдыл истинериң болу де. Севото бу түһэ тахсыбыккар биһиги Варвара Иннокентьевна эйиэхэ махтанабыт, дьоҥҥо наһаа сүдүк көрдөрдүҥ, биһиги көрбөтөхпүт. Мин бэйэм чаһаҥа көрдүм эти. Уонна наһаа үөрдүбүт, уонна маладьыас, ити дьарыккын олох быраҕыма. Биһиги даҕаны ини көрөммүт үөрэнэн эрдэхпит, киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Махтал буоллун. Махтал буолун эйиэхэ, онуттан гея олох ыйытыылаах хаалла быһылаах, онон эйиэхэ тус бэйэтэ эрийэн тиийиэҕэ. Оннук. Отто билигин ити өссө биирдэ санатабыт. Варвара Иннокентьевна бу айыы уолун ийэтин балта буоларынан айыы уолун толоруутугар ырыата билигин истиэххэ. Долуя сонньуя ахта, эйигин мин оҕо сааспын, оҕо сааһым ойор күнүм, миигиттэн эн куотума, үөһэ үрүҥ былыт буолан, тылы кытта көтүмэ, оҕо сааһым ойор күнүм, миигиттэн эн куотума, үөһэ үрүҥ былыт буолан, тылы кытта көтүмэ, билигин эйигиттэн мин туспа кытыл буолан тэйэ, сасхаруллан эрэрди, арахсан эрэбин мунчара, оҕо сааһым ойор күнүм, миигиттэн эн куотума, үөһэ үрүҥ былыт буолан, тыалы кытта көтүмэ, оҕо сааһым ойор күнүм, миигиттэн эн куотума. Ити курдук биһиги айыы уолун толорутугар оҕо сааһым диэн ырыаны кыгастыыстан аһардыбыт. Онтон билигин дьэ биһиги үрүҥ халаттаах аанньалбытын кытары эмиэтэн салгы кэпсэтиэхпит маара бу саамай оло билэтэргэ билиҥҥи кэм геройдара хара көлөһүннэрин тоҕон туран бэйэлэрин даҕаны билэтэргэ сорох-сорох кэмке доруобуйаларын тумнан тураннар бу биһиэхэ үлэлии хамныһы дьар үрүҥ халаттаах аанньалбытын кытары кэпсэбит. Ол курдук билигин биһиги Дьокуускайдааҕы медицина киинин сүрүн бырааһа Алексей Аммосович Яковлевы кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ холбонобут. Алексей Аммосович үтүө хассарда буолуохтун. Санатабыт Алексей Аммосовичтыын өссө бу ыйхаҕыҥыта кэпсэтэ сылдьыыппыт. Кини бу эмиэ скайп нөҥүө кэпсэтэн тахсыбыта. Оччолорго кини обсерватор үлэтин тэрийсэ сылдьар. Алексей Аммосович хирэйги маннык арыйан биэр. Арый даҕаны маннык кэннитигэр бараҕын да ити тугуҥ эрэ көстөр, мааскаҥ эрэ көстөр. Ото бүгүҥҥүттэн санатабыт, бу общественнай миэстэлэргэ эһиги таххаргытыгар хайаан даҕаны мааскаҕытын кэтэ сылдьыаххытын наада буолар. Сөп. Ааспыкка обсерватортан биһиги тахсыбыт эйип буоллахпытына дьэ, эн бу соторутааҕыта араас улуустарга бу карантин биллэриллибит улуустарыгар бараҥҥынан сылдьан кэллиҥ дьэ. Эми үлэни сөптөөхтүк тэрийиигэ үлэлээн кэллиҥ. Оттон дьэ үлэ хамнасыттан онно хайдах быһыылаахтык хаҕаланна? Үтүө сарсыарда обсерватортан мин холобур 16 чыһылаттан 13 чыһылаҕа дылы сосновой бор обсерватор коменданынан үлэлээбитим. Онтон 13 чыһылаҕа миигин Ленскайга командировкалаабыттара. Ленскайга чайында Вахтовай поселокка вспышка буолбутун. Онно баран оттон консультация, наставник, консультант курдук тэрийэн баран Мирнэйинэн через Дьокуускайга төннөбүт. Алексей Мосович, бу хобур тиэн обсерваторга үлэлиһи көртөм иһин биир дьиэҕэ барбаккаҕын үлэлээтэҕин дии. Олох күнүстэри түүннэри бу үлэҕэ сылдьан бараҥҥын өссө түргүччү ол улуустарынан баран үлэни тэрийэн кэллиҥ. Хаһан эмит өтө бэйэҥ дьоҥҥун бу билигин өссө билигин медицина киинигэр кэлэн олороҕун. Хаһан эмит бэйэҥ дьоҥҥун баран көрүстүн да ити быыһыгар ханна эмит? Оттон миирнэнтэн төннөн баран анализпын туттарбытым. Анализ түмүгэ кэлиэр дылы дачабар хоҕотоҕун олорбутум. Оттон ол аналиһым отрицательный буолбутун кэннэ биирдэ дьиэбэр киирбит. Аха, ити биһиги билэн олоробут республика олохтоохторо ити харах бырааһын быраастара ити ыалдьыбыттар диэни онтон бу быраастара аһынабын мин бу билиҥҥи кэм олох геройдара кинилэр туохтарын барытын ууран тураннар дьэ бу эһиги үлэлии хамныы сылдьаҕыт дьоҥҥутун сэргэҕитин оҕолоргутун кэргэттэргитин көрбөккөҕүт эрэ бэҕэтигэр хата харыстанаҕытый бу ыарыыттан наһаа кутталлаахтык үлэлии сылдьаҕыта. Оттон быраастар вообще эм үлэһиттэрэ диэн кинилэр хаамай такирдаах үлэлии сылдьаллар. Онно холобур ити Россия үрдүнэн бээһэҥҥэ киэһэҥҥэ суотканнан 794 киһи өлбүт буолбаҕына, онтон хомойуох иһин 69 киһи эмтэлэһэтэ. Оо. Ити кудук хаамай Хэрэхтээх эйгэҕэ сылдьыбахтар. Ити өлбүттэртэн эмбилэһэтэ буолар. Оо, ото бүгүн Россияҕа суһал көмө үлэһиттэрин күнэбит, манан сиэттэрин эйигин эҕэрдэлиибит уонна билигин төһө элбэх ыҥырыы киирэрий? Ордук уонна туохха ыҥыраллар эбитий дьон? Так, билигин плановый медосмотрдар эҥин тохтоон тураллар. Плановый көмө эмиэ тохтоон турар. Онон поликлиникаҕа кэлэр киһи балаччаҕа аята. Почти Отааҕа хаастаахтар долгуйан дьиэҕин ыраллара буолуо. Барыта дьиэҕэ көмө оҥоһуллар. Это хроническай ыарыһахтарбытыгар активно баран көрөн специальный бригадалар бааллар. Олор дьиэлэригэр сылдьан бараннар эмтииллэр уонна телемедицина диэн улаханнык күөрэйдэ. Алексей Мосович, оттон биһи эйигиннэн иһирэйдээн бу үрүҥ халаттаах аанньаларга баралгытыгар ис сүрэхпититтэн махталбытын этиэхпитин баара. Бу курдук олох бэйэни умнан туран били этэргэ дылы дьон-сэргэ доруобуйатын туһугар үлэлии хамнаһыйдагытар эһиэхэ ситиһиилээх күнү уонна доруобуйаны баҕарабыт. Көсүөххэ диэри. Уонна то бүгүн суһал көмөлөһүттэрин күнүнэн өссө биир дэйгиннэн сиэттэрэн бука баргытын истинник эҕэрдэлиибит. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн дьэ Саха Республикатын Түһастарынан болохтон күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги өттөн дьэ сарсардааҥы хамсаныыларын оҥоруохпут. Маныаха биһиги студиябытыгар Валерий Иванович Готовцев хайы-үйэ кэллэ. Онон дьэ билигин ороннорбутуттан бары турабыт. Олох биле оо дьэ турар буоллахпыт диэн дьэ олох оҥостон турабыт. Онно дьэ сарсардааҥы хамсаныыларын оҥордохпутуна биллэн турар эппитин сиимитин чэбдигирдэрбит. Бу бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ дьэ тугу барытын кыайа-хоту кудук турукка киириэхпит сөптүбүт да, Валерий Иванович? Дьэрэ, Эрдэһиттэргэ эҕэрдэ, биһи зарядкабытыгар бары кыттыһын, көрөн араларыман. Чабардыбыт, аргы айдык. Ук, манныгынныбыт, ыгдахынныбыт, испитин ыга таттыбыт. Төһө киирэринэн угдахынабыт уонна ок, дьэрэ кытаат. Киир, киир, киир кытаат. Дьэрэ астыбыт эрэ. Кискэ-кискэ ырастабыт, оо, тыыллабыт. Асы доктубут анна тыыллаллар. Дьэ эрэ эргиэммит үчэйдик. Оп, хаҥас диэки эргиллибит. Тэҥҥэ ол диэки бары уһуннук-уһуннук киэҥник биир өттүгэр эйэбит, аны ыксаабаккабыт. Уҥа өттүгэр күүскэ, күүскэ тыылынныбыт, эрэ анстыбыт. Дьэ эрэ, аны биир-биир, биир илиибитин ырастыбыт бу. Күүскэ көннөрөбүт, тоҥолоххун бу, бу дикари бырдык. Бу мантыккын бу исеттигери. Уонна ырастыбыт дьара күүскэ тоҥолохпутун көннөрдүбүт, испитин көннөрдүбүт, ырастыбыт. Аны биир илиибитин, хаҥас илиибитин ырастыбыт. Уҥа илиибит бу. Дьэ, аны иһиттэн анньынныбыт, халлааммытын ырастыбыт. Өссө биирдэ, лиичигин көннөр Миша, лиигин. Өссө биирдэ, көннөр, көннөр, оп, ырастыбыт, хантайдыбыт. Аны биир өттүгэр эмиэ күүскэ ырастыбыт. Тыылынныбыт. Ой, дьэ, эрэ билин аны бэйэбит. Тоноҕоспутун эргитиэхпит. Уҥа илиибитин өрө бары туттубут. Хаҥас илиибитин бу бэйэм диэки. Дьэ, кэннибит диэки хаҥас өттүгэр эрийэбит. Ол диэки күүскэ күүскэ ырааххаллы көрдүбүт. Күүскэ эрийэн онно тутан тарабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьэ, молодецтар, биир өттүгэр хаҥас илиибитин уҥа өттүгэр эмиэ күүскэ эрийдибит, ыраахха дылы тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Өссө биирдэ бардыбыт. Уҥа илиибит, уҥа илиибит, хаҥас илиибит. Эргийдибит ол диэки. Бардыбыт биир өттүгэр хаҥас илиибит, уҥа илиибит эмиэ төттөрү таары эрийдибит. Эй, молодецтар, дьэ өссө баран эбит. Уҥа илиибитэн эмиэ өрө көтөхтүбүт. Бырыга хаҥас илиибин ырааххаллыыбыддым. Эрийдибит кэннин диэки. Ыраахха ырааххаллы, хаҥас илиибин өрө көтөҕүн. Тутан турабын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир өттүгэр хаҥас илиибин уҥа өттүгэр биэрдибит. Илиибит өрө тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, Бес. Уу. Дьэ уҥа илиибитин туора астыбыт, уҥа атахпытын туора астыбыт. Өрө көрөбүт, уонна үрдүбүтүнэн эмиэ аргыый аайдык өрө көрөн бараммын. Ол дьыгыраахха да түһэбин, түһэбин тутан турабын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир өттүгэ бардыбыт. Оп. Тыыммытын хайбаппыт. Оп, дьарбардыбыт, күүскэ, күүскэ өрө астыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьэ, баран иһэбит. Ыгдах гыннардыбыт. Өрө көрдүбүт, дьэ эрэ. Эмиэ өрө астыбыт. Халлааммыт көрө көрөн бараммыт. Илиибитин туоранньабыт уонна оп кэдэйдибит, уонна умса бардыбыт. Аргы айдыаллара тиэбит, тэһинэн тиэбит, оччонон үчүгэй илиибитинэн тириэттибит, ата хиспиккэн атахпын көннөрдүбүт. Оп, уонна аргы турдубут. Өссө биирдэ бардыбыт, оп, ыгдаҕыннардыбыт. Ырастыбыт, кэдэйдибит, кэдэйдибит, умса бардыбыт, быырыгаллара түстүбүт. Оп, уҥа илиибин аллараа хааллардым, хаҥас илиибин өрө эрийэн таһардым. Ээ, күскэ эрийдибит, өрө көрдүбүт. Биирэттэн хаҥас илиибин уурдум, уҥа илиитинэн эрийдибит, өрө көрөбүт. Ити аҕаллыбыт да. Аа, дьэ. Ничего. Тугу гынарбыт көстүбэт. Дьэ, оҥостон эбит, биир бу да буоллар, биир уһуктан эбит. Эмиэ дагыннардыбыт. Илиибитин туора астыбыт, ол диэки ырааххадлы. Үрдүбүнэн эрийэбин Оп, ол диэки ырааҕынан эрийдим, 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 кэннибинэн илиибин эрийдим, иннибин диэки эрийдибит. Оп. Аны биир өттүгэр бардыбыт, хаҥас өттүгэр ол диэки эрийдибит, кэннибинэн ырааҕынан үөһэнэн эрийдибит. Өссө биирдэ бардыбыт, оҥа диэки, хаҥас диэки бардыбыт, эрийдибит, эрийдибит, эрийдибит. Аны хаҥас илиибинэн умса үөһэнэн үөһэнэн эрийдибит, илиим көнө. Дьааны билин тиэрэ бердит, буддук же. Кэлин өттүгэр эргиэбит тиэрэ өттүгэр тиэрэр тиэрэр эрийдим. Хаҥас илиибинэн тиэрэр иэбинэн. Дьэрэ сибидде. Уҥа илиибинэн хаҥас илиибинэн эрийдибит. Тэттэрэр ийэбит тэттэрэ. Дьэрэ аны билин иккеннэрин холбуубут. Уҥа өттүнэн тиэрэ биэрдим, хаҥас аттыгар умса биэрэбин. Бу тиэрэ биэрдим, аҕаллым, көнөтүк турдум, уҥа өттүгэр хаҥас өттүгэр умса биэрдим. Дьэ тэбэн кытталаби. Билин хаҥас илиибин тиэрэ биэрдим. Уҥа өттүгэр умса биэрдим. Фу, диэтим, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Аны илиибитин мунду туора туттубут. Хаҥас илиибин өрө көтөхтүм, уҥа илиибин мундугунан гынным. Дьэ, уонна против часовой стрелки иккиэннэрин эрийэбит. Бардыбыт биир, икки, үс, түөрт. Аны биир өттө бардыбыт, оп. Биир, икки, үс, түөрт, оп. Бара тынныбыт. Ой, асхаттыбыт. Дьарыган иккилибитин өрө көтөхтүбүт. Эми оро күүскэ ууннарабыт, ханныбытын арыйабыт. Хаҥас илиибин диэки, уҥа илиим кэннин диэки арыйабын. Оннарга этэрдим. Билигин уҥа илиибин инниттэн өрүөн таардым, үөһэ өрө холбоотум. Икки. Дьаран төттөрөттөр бардыытап. Уҥалиминнин диэки. Хаасилин кэннин диэки дьара сибиддэ, сибиддэридбит. Хуу, дьара баран эбит. Аныгынныбыт, вдох диэтибит, выдох. Руки на поясе. Уонна дьара аны чахпытан эридит. Биир, икки, үс, түөрт, төттөрө эридибит. Биир, икки, үс, түөрт. Дьара атахпытын киэҥник урдубут, лаппаччалардыбыт аппытыгар. Дьара киэҥник аккалар дьан көрдүк, көмүс көнөтүк. Аккалар дьоннор көмүс көнөтүк олороллор, уонна лаппаччалар атыабит. Яллар атыан эбит, тиһэн эбит, тиһэн эбит. Дьара ылыыбытын ыллыбыт бырдык. Уонна дьара дыхательное упражнение битен тэҥҥэ тиийэн кэллэ. Дьара бэлэм. Биир. Ха. Икки. Ха. Үс. Ха. Төрт. Ха. Бес. Ха. Алта. Ха. Сэттэ. Ха. Аҕыс. Ха. Олоробут. Эмиэ вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Турдубут. Төннүбүт. Даараны булчуттар ох саабытын ылабыт. Хаҥас илиибитин ыллыбыт. Оп, дьэрэ таттыбыт. Ох саабыт. Күүскэ, күүскэ, күүскэ таттыбыт. Уҥа илиибит, уҥа атахпытын арыйдыбыт бидеке. Онналлара түстүбүт, тыыллабыт онно. Оп, онытан хайдыбыт. Онтон уҥа илиибитинэн ыллыбыт охсаабытын. Таттыбыт. Таттыбыт, таттыбыт, эмиэ хаҥас диэки түстүбүт. Эмиэ таҥаайдыбыт, эссэрийдэ, ап! Уҥа илиибитинэн таттыбыт. Аллар, аллар диэки түстүбүт. Таттыбыт, аны биир өттүгэр, ап! Ыллыбыт, тыынныбыт. Ху! Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Хаҥас илиибин буурдугутнигар үөрдүм. Уҥа илиибин өрөөннөн таһардым. Уҥа атахпар аллара түстүм. Тиэбин, тиэбин, хаҥасы диэтахпын иннибини көннөрөн баран, ол дик анньабын, анньабын, анньабын. Уонна туран кэллим. Ху, уҥа илиибин иннигэр уурдум. Хаҥас илиибин өрө астым. Аллара диэки түстүм, уонна эмиэ ол дик оранньабын. Дьэ, өссө биирдэ. Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Время бар. Үс минута бар. Дьэ, билин, ху, илиибитин алта чааскытын уннубут. Бу упражнениены даана билэбиттэр дьоннор. Дьэ, уонна биир чааскымнар өрөйөммүн, оп, үөһэ таардым. Уонна оп, ырааҕынан умсарыйаммын. Төттөрү диэмэ миэстэтигэр турбардым. Аны хаҥас илиибин оп эрэ миэннэн таардым чааскыбын. Тохпоппун чааскыбын. Иннибинэн эрийэбин, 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 эрийэбин. Оп, эрийэммин иннибэр аҕалыам. Аны икки чааскыбын ылабын, оп, кэннибэр. Ырастыбыт, кэдэйдибит, күүскэ тутан турабыт чааскыбын. Оп, иннигэр аҕаллым. Онтон ыламмын, оп, кэннин дикэрийэбин бу илиибинэн, тиэрэ татабын, кэдэйдим, илиибин көннөрдүм. Онтон эмиэ иннигэр аҕаллым. Ху, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Аны кыратык дыхательнайдыбыт да. Жара. Киспи быынан. Жара, киска. Өрө тыынныбыт, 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 өрөстыбыт, илиибитин. Уонна хуу диэн аллара тиэрдибит. Жара сэбидде. Вдох. Выдох. Аны билин төттөрүтүн оҥоробут. Эмискэччи вдох диибит, уонна күүскэ элбэхтик аҕарыйабыт. Вдох. Уонна бытааннык дьолуйдубут. Оннук, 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 диибит. Эссе виддеҕарабыт да. Тынар да халаалаах эбит. Халаалаах, ахан дьара. Биремеби кэллэ дьара бүтээгин. Бүтээгин дьара дох, олдубут. Онарга дыбытааннык бүттү бүттү Дьэ махтал буоллун. Барыта тэбис-тэҥэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиги кытта дьарыктаммыт буолуохтааххыт. Оннук аха. Эн эмиэ киргээбит Мен ол киргээтим оттон киргир мэһэнэхпэр төшөйү буолалаата дьиннээхти оҥордоом дьэ бартын. Онон дьэ истээччилэрбит көрөөччүлэрбит бэһэрээккини бары биһигини кытта тэҥҥэ биги оҥорсубут буолуохтааххыт. Валерий Ивановичка биһиги махтанабыт. Ис сүрэхпититтэн уонаттан дьэ хасасыдай биһигитэ биги. Да, здоровой болын бары. Билигин биһиги кылгас Тохтобулга барабыт. Өссө төгүлүтүө хасарынан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эһиги эрдэһиттэр биэrini истэҕит уонна көрөҕүт бу хасар дэһигиннин бииргэ буоларыбыт. Гея Буртахова. Уонна Михаил Сергеев биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Отто хассыҥҥы күҥҥэ эһиэхэ анаан Хереде Чэппер, Айына Татаринова уонна Амор эһигинниин бииргэ буола кэлиэхтэрэ. Онон коллегаларбыт дьэ билигин сүрдээҕин долгуйа бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Онтон биһикиннэргэ биллэн турар ситиһиилээх, сүрдээх интэриэһинэй эфирдэри баҕарабыт. Оннук. Ото билигин биһиги хас саҥа чаас ахсын эһиэхэ анаан соруннары сырдатабыт, онон сонуннарга киирэбит. Бүгүҥҥэттэн өрөспүүбүлүкэ бэйэ изоляциятын эрэһиимэ биллэриллибит нэһилиэнньэлээх пууннарыгар булгуччу мааскалаах ылдьыы эрэһиимэ киирдэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Дьокуускайга ыалдьыбыт дьон ахсаана нэдиэлэ устата элбии турарын көрөбүт. Билигин киин куоракка 59 киһи инфекционнай стационарга эмтэнэр диэн Ил Дархан бэлиэтиир. Элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр ким даҕаны маасканы кэппэтин, социальнай арыты тутуспаттарын уонна общественнай транспорынан айанныыр дьон ахсаана элбээбитин тоһоҕолоото. Дьокуускай куораттан ураты мааскалаах сылдьар ирдэбил Жатайга, Аллараа Бэстээххэ, Тиксиигэ, ону тэҥэ Мииринэй, Алдан уонна Нерюнгри районнарыгар олохтонно. Саха сиригэр ааспыт күн түмүгүнэн коронавируһунан ыалдьыы сэттэ саҥа түбэлтэтэ бигэргэннэ. Дьокуускайга алта киһи коронавирустаабыта билиннэ. Хомойуох иһин, офтальмологическай балыыһа ыалдьыбыт быраастарын ахсаана элбээтэ. Уонна биир Хаҥалас улууһун олохтооҕо ыалдьыбыта барыллаан бигэргэннэ диэн Ил Дархан эттэ. Муус устар сүүрбэһэттис күнүн туругунан Саха сиригэр уопсайа 164 киһи коронавирустаабыт, 18 киһи эмтэннэ. Өрөспүүбүлүкэ өрүстэрэ өр сыллар усталарыгар бэлиэтэммит орто болдьохтон эрдэ эстэллэрэ сабаҕаланар бу туһунан республикатааҕы күнү дьылы кэтээн көрөр улуус иһитиннэрэр. Бэҕэһээ сарда Ленскэй оройуон Витим бөһүөлэгин аттынан Өлүөн өрүс мууһун хамсааһына бэлиэтэннэ. Инники сабаҕалааһынтан 6 күн эрдэлээтэ. Өлүөн өрүс орто тардыытынан уу таһымын үрдээһинэ сууккаҕа 5 сантиметр кэтэннэһэр, Нью өрүс үөһээ тардыытынан Ленскэй оройуон Камак гидарбоста эмиэ муус хамсааһынын бэлиэтиир. Өлүөхүмэ улууһун Тээнэ өрүһүгэр муус хамсааһына муус устар сүүрбэ алтыс күнүгэр хааланна, нуорматтан 7-8 күн эрдэлээтэ. Маны таһынан Алдан, Бүлүү өрүстэргэ уонна кинилэр салааларыгар уу таһыма сууккаҕа 5-15 сантиметр таҕыста. Бүлүү өрүс алын салааларыгар уу киириитэ хаҕыланна, быйыл көрдөрүү 15-20 күн эрдэлээтэ. Саха сирин хоту уонна хотугулуу-илиҥҥи өттүлэригэр өрүстэр билигин кыһыҥҥылыы тураллар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара судаарыстыбаны үрдүкү наҕараадалары туттулар. Ол курдук, СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын народнай хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Петр Конкин Хотугу сулус уордьанынан наҕараадаланна. Петр Конкин 1941-45 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр көрдөрбүт хорсун быһыытын уонна дьаныарын, литература эйгэтигэр өҥөлөрүн, элбэх норуот культуратын уонна устуоруйатын чинчийиигэ, харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга киллэрбит сүдү кылаатын иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин үрдүкү наҕараадатыгар тигистэ диэн Ил Дархан ыйааҕар этиллэр. Итиэннэ Ил Дархан ыйааҕынан бочуот знагынан икки төгүл наҕараадаламмыт, Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьанын, бойобуой өҥөлөрүн иһин Японияны кыайыы иһин бэлиэлэрдээх Саха Республикатын норуодунай хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Петр Яковлев Саха Республикатын бочуоттаах олохтоох ааты үһүктэ. Петр Константинович Сунтаар улууһуттан төрүттээх, кини 1944 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Сэбиэскэй армия 61 танковай дивизиятыгар минометчигынан сулууспалаабыта. Сэрии кэннэ үрдүк үөрэхтэнэн Сунтаарга оскуолаҕа учууталлаабыта, дириэктэрдээбитэ. Тхэквондо Хумунце диэн дисциплинэтигэр республикатааҕы чемпионат дистанционнай ньыманнан онлайн ыытыллыаҕа. Саха сирин бу көрүҥҥэ сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Яков Гаврильев бэлиэтииринэн дьиэҕэ олоруу режимигэр оҕолор спортивнай формаларын сүтэрбэттэрин туһуттан ыытыллар. Күрэххэ кыттыан баҕалаахтар ыам ыйын алтыс күнүгэр диэри видеоматериалларын Инстаграм ситимигэр Саха Прайд диэн сирэйгэ ыытыахтарын наада. Онлайн турниры уопуттаах судьуйалар сыаналыахтара, кыайыылаахтары ыам ыйын сэттис күнүгэр ааттыахтара. Манан биһи сонуннарбыт түмүктэнэллэр. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Муус устар сүүрбэхсис күнүгэр бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 5, Намҥа, Покровскайга 2 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Бороҕоҥҥо, Чурапчыга 1 градус тымныы, Майаҕа, Ытык Күөлгэ Уус Майаҕа 0, Кириэс Халдьаайга 2 градус тымныы. Соҕуруу Алдаҥҥа 2 градус тымныы, Нерюнгрига 0, Бүлүү хүннүнэн Бүлүүгэ 4, Үөһээ Бүлүүгэ 3, Ньурбаҕа 2 градус тымныы, Сунтаарга 0. Өлөөн тардыытынан Эдьигээҥҥэ 5, Сангарга 3 градус тымныы, Арҕаа Миирнэйгэ 1, Ленскэйгэ 2, Өлүөхүмэҕэ 1 градус сылаас. Халыман дигир уустарыгар Зырянкаҕа, Орто Халымаҕа 1 градус тымныы, Черскэйгэ, Белай Гораҕа 4, Уус Ньараҕа, Хонууга 2, Чокурдаахха 5 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 4, Баатаҕалыытыгар 7, Депутатскайга 6 градус тымныы. Хотугуларга Өлөөҥҥө 9, Сааскылаахха 13, Тиксигэ 10 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 2 градус тымныы, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥ, Хотугулар хааттан сөкүүндэҕэ 4 миэтэ түргэннээхтик тыалырар. Бүгүн күнүс төҥү түһэрэ күтүрлүбэт, хотугулар хааттан сөкүүндэҕэ 5-10 миэтэ түргэннээхтик тыалырыаҕа, күнүскү температура 8-10 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит төһө даҕаны биһиги күөх экранынан көһүннэрбит биһиги араадьыйаҕа үлэлиибит. Онон араадьыйа буоллаҕына то биһиги ырыата истэн сэргэхсийиэхтээхпит. Онон ырыа истиэхпит, онтон ол кэннэ күндү доҕоттор биһиги дьэ кэлэр бу ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиги парадпыт буолар до силэлээн хаамабыт ту хуох тубу туһунан биһиги сиһили билиэхпит. Онуттан хас биирдии үүнэр күҥэ киһи маннык мин бүгүн күнүм баһаалыста дьоллоох буоллун диэн ханаалаах уһукталлар диэн он хадара киһи оттон хастарыттан оннук ханаалаах ону туруктаах уһугуннаҕына күнэ хайаан даҕаны дьоллоох буолар онтон бу күҥҥүтүн олох ситэрэн биэрэр курдук эһиэхэ Анна Тотонова толоруутугар биһиги үрдэл саха ырыатын бириэмэтин аан бастакы кыайыылааҕа дьол диэн эрэн эһиэхэ бэлэхтиибит. Таптал саҥа күҥҥэ талба Кини киэһэ эмиэ кэрэ Оҕо сааска ордук күндү Кырдьар кэмҥэ дьикти кэрэ Уоттаах таптал куһаара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыгар дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһаара дьол Үрүҥ күндү күндүтүйэн Өрөгөйгө ити таптал Доҕотторго сыланньыйан Туругурдун уоттаах таптал Уоттаах таптал куһаара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыгар дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһаара дьол Ити курдук Анна Тотонова толоруутугар дьол диэн ааттааҕыран истэн кыратык оттон дьол кыымын бэйэбитигэр сахтыбыт. Оттон билигин салгыы дьэ бастакы бу ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр параадпыт буолар да буолбат, тону билигин биһиги билиэхпит. Дуонаттан бу дьиэҕэ олорор режимин кэмигэр үгүс дьон үлэ чааһынан дьэ үгүс ыйытылаах буолуохтаах. Маныаха бүгүн биһиги СССР дааҥы студиябытын кытары быһа эпииргэ Саха Республикатын Дьиэлээх Ойуустарын Федерациятын салайааччыта Николай Николаевич Дегтярев бүгүн биһиэхэ холбонор. Николай Николаевич, үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Үтүө хастарданан. Аха, дьэ билигин дьон барыта хаамай ыйытар ыйытыыта бу буолуохтаах. Дьэ ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр сэлээлээн хаамабыт туу, параатпыт буолар дуу, хуох туу. Ола парааттыы бараары шариктарын иин барын хомуна сылдьар курдуктар. Өссө төгүл үтүө хастарданан күндү телевизионынан көрөөччүлэр, радионы истээччилэр. То бастатан туран бүгүн аан дойду бу үлэ харыстабылын күнэ буолар. Онон биһиги туох бар бу үлэ харыстабылы үлэлии сылдьар специалистары, техническэй инспектордары уоннан олус элбэх биһиги көмөлөһөөччүлэрбитин бу үлэ харыстабылыгар уполномоченнайдары профессиональный бырааһынньыктарынан иитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онтон бу Первомай диэтэххэ биһиэхэ бу дойду дөрдүнэн биһиги республикабыт уопсайынан профсоюзтар бу боппуруоска мунньахтаан бараммыт өссө эрдэ бэйэбит президиум уураҕын ылынан турабыт. Ханнык даҕаны бу зараза биһиэхэ мэйди хуохтаах диэн, Первомай буолар диэн. Ол гынан баран биһиги биһиэхэ саамай бу сыаналаахпыт бу биһиги дьоммут-сэргэбит доруобуйата буолар. Онон бу акцияны, Первомайская акцияны барытын бу онлайн социальнай сетьтэргэ ыытар туһунан уураах ылан турабыт. Онон ити билигин оттон бу сайдыы эдьэс күүскэ бара турар. Тем более ыччат дьон, эдэр дьон, оттон киһи даҕаны аҕа да хаастаахтар билигин бу социальнай ситимнэри күүскэ туһаналлар. Онон бу бүгүҥҥү күнтэн хаалаан бу биһиэхэ Сахапроф Инстаграм ситимигэр Первомайскай акцияҕа бу саҕаланна диэн старт биэрдибит. Ол хайдах буолуо диэтэххэ, билиги курдук биһи өссө эрдэ социальнай роликтарга бу Первомай трудовой коллективтар үлэлэрин-хамнастарын сырдатар, бу үлэ, үлэ үлэһит дьону көмүскүүр сыаллаах-соруктаах роликтар оҥорорго диэн конкурс биллэрэн турабыт. Күн бүгүҥҥэ итиннэ хэттэ тартахха ролик киирдэ, билигин да киирэ тураллар, хотя биһиги бу сүрбэһэтти сыаланан ини тохтоторго диэн эппиппит. Онон успейдабатах буоллахтарына бырастыы гыннылар, билигин дьэ биһиэхэ олус уустук сыал-сорук туруорар, кыайыылааҕы быһаарар. Тон арааһынай диэххэ наада, хаачыстыбата хаалаан, дьон все-таки билигин бу дьиэлэригэр уоттарга олороннор бу манныктар оҥороллор. Инньэ гынан тон олус үчүгэйдэр да бааллар, боростой да оҕустар бааллар. Ол гынан баран биһиги барыларын бүгүҥҥэттэн хаалаан бу Саха проф диэн бэйэбит Инстаграм мытыгар таһартылыахпыт. Ити курдук элбэҕэ бэрт буолан, билигин онтон барытын наардаан аччаабытаттан күҥҥэ хүлбэлиини таһаарбыт киһи диэн. Бу первый майга дылы итини таһаараммыт, итини кыйылааҕы быһараммыт, первый майдаттан кыйылаахтар тахыахтара. Ма таһынан бу дойдубун туойабын диэн ырыа конкурса биллэрилиннэ трудовой коллективтарга эмиэ бу күннэргэ олус элбэх биһиги дьоммутуттан үлэни да анаһатыыллар олус элбэх киһи талааннаах инньэ гынан дьэ бу манна элбэх баайы конкурска үлэлэр киирэн эрэллэр. Маннаттан сорохтор өйдөөбөтөхтөр быһыылаах конечно, биирдиилээн конкурса кыттааччылар иҥи бааллар. Онон табатык өйдүөхпүтүн наада. Биһиги бу трудовой коллективтар эрэ конкурстарын көрөбүт. Ити көрөргө курдук, билэргэ курдук оттон ити бу туохха тахар диити. Интернетке элбэх баайы киһи биирдэ бастаан биир киһи аҕалыыр элбэх арааһынай форматынан бар. Итиннэ арааһынай программалар бааллар. Итини барытын наардаан оҥорор. Онон ити конкурс бүгүҥҥэттэн, этон эмиэ бүгүҥҥэттэн биһиги кинилэр ити ырыаларын эмиэ таһаарбытынан барыт. Инстаграмга таһаараҕа барытын. Инстаграмга ити таккыаҕа Саха проф диэн ити биһиги бэйэбит туохпутугар уоннаттан каналбыт уоннаттан биһиги сайтаахпыт федерация сайта онно эмиэ таххан иһиэхтэрэ. Николай Николаевич, оттон билигин бу дьиэҕэ олоруу режимин кэмигэр ити хорох бу чааһынай урбааннар игинти үлэлээбэккэ олороллоро буолуо эбэтэр хайра тэрилтэлэргэ эмиэттэн үлэлиир дьон, үлэһит дьон туох эрэ дьайыытылардаах иһин мунаахсыйбыттарын буоланан бу күннэргэ эһиэхэ туох итинник туора үҥсүүлэр дуу эбэтэр ыйытыылар дуу киирэллэр да? Ити бастаан дьэ бу олорорбутугар олус элбэх ыйытыылар киирэллэр этэ. Биһиги оттон телефоммут боростуойда хайдан олорор этэ. Оннотон специалистар биһи даҕаны быһаччы итиннэ бэйэбит көрүүлэрбитин өйдөтөр үлэни самое главное оннотон бу кэнники отон кэнники диэххэ наада өйдөтөр үлэни уонна да бэйэбит позицияларбытын этэн турардаахпыт. Ол кэнниттэн бу маннантан ынырык элбэх вопрос киирбитэ. Биһиги тон итиннэ тутатына эппиэттээн Онон билэргэ курдук эмиэ бу бэйэбит уураахпытылынан турабыт, биһи позицияларбыт эмиэ барыта бу бэйэбит сайпытыгар таххан тураллар. Ол кэнниттэн дьэ нэдиэлэ буолан баран былаас органтара бу үлэ уонна социальнай көмүскэл Россия киэнэ биһиги үлэ бит министерствете бу бэйэлэрин разъясненияларын биэрбиттэрэ. Дьэ ол кэнниттэн арыы намыраата диэхпитин наада. Ол гынан баран балаһыанньа барыта эри-дэхси буолбатах. Ото биһиги бастатан туран бу бэйэбит профсоюзнай профсоюз чилиэннээх тэрилтэлэрбитин интэриэһин көрөбүт. Онно ылан көрдөхпүтүнэ, биһиэхэ бу билигин бэйэбит онтон ыла таһаҕалаан мониторинг оҥоробут. Маны нэдиэлэ аайы биһиэхэ республика үрдүнэн барыта этиилэр киирэллэр, пятница аайы түмүктүүбүт. Маны ылан көрдөхпүтүнэ, үҥсүү суох. Үҥсүү пока киирэ илик. Биһиэхэ барыта тугунан устнай диэхэ наада этиилэр киирбиттэрэ, ону хас биирдиитинэн барытынан бу отраслевой да профсоюзтарбыт, биһиги даҕаны таххан итини чуолкайдаһан өйдөтөр үлэни ыытан турабыт. Онтон дьэ бу этэр малый средний бизнеска, конечно, эти уустуктар бааллар. Ол гынан баран бэйэҥкэ диэн билэҕит, биһиги бу правительстволарбыт республика даҕаны дьаһалтата итиннэ олус элбэх бу чэпчэтиилэри өйөбүлү оҥордо. Аха. Николай Николаевич, оттон манна биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу эн библиотекаҕын көрөн хөхпүт, махтайбыт буолуохтаахтар. Мин тутанна хараҕым онно быраҕылынна ти дуэль диэн буоллун, ти хахалы хара кыталык буолун араас дьэ бу кинигэлэр бары бааллар. Билигин ото дьиэҕэ олорор кэмҥэ бу кинигэлэри аахтаҕыҥ буолуо, эбэтэр аахпыттарыҥ тураллар ду? Ээ, тубу барыта аалдыбыт кинигэлэр булла дьэ. Ото мин миэнэ хаҥардыллан иһэр диэхпин наада. Мин төһөнөн элбэх кинигэ киирэн да отон билигин курдук дьиэ уокка билигин киһи атаан бартын мунньубат. Инньэ гынан оттон бу үөрэммит оскуолабар хомуйаммын туттаран иһэбин. Библиотекаларга. Эмин хаачы холобур дьэ. Манна хуруйаллар хэп Николай Николаевиһы көрдөхпүтүнэ хайдах эрэ уоскуйабыт кини биһигини көмүскүөх курдук диэн биһиэхэ манна ханааларын ыталлар. Онно Николай Николаевич хантан төрүттээҕи уруккуттан хараҕым хөбүлүү көрөр Дария мээххин ыытар. Махтал. Ата бэйэм Уус Алдантан Өлтөх нэһиликтэн Бэйдигэ диэн бөһүөлэктэн төрүттээхпин. Дьонон Уус Алдана бүгүн уолларын көрөннөр үөрүп буолуохтаахтар. Отонон уонна Николай Николаев бу маннык чахчы бу WhatsApp кылы хуруйаллар аҕай. Билэ тергерле аныгы кэм олох биле барыттан көмүскүр бу хатыра буду көрөллөр. Онну хуруйбуттар манна. Себотон бу эфирге тахсыбыккар эйиэхэ биһиги махтанабыт. Бүгүҥҥү күнүҥ хитиһиилээх буолуҥ. Оннотон бүгүҥҥү туох күнэ диэтибитий? Үлэ харыстабылы. Үлэ харыстабылы. Аан үлэ харыстабылы. Онон иһиэттэн оттон бука бар үлэһиттэрэ игиннэн хирэйдэнэн биһиги эҕэрдэлиибит. Махтал көсүөххэ диэри. Оны кэлэн күөх май бырааһынньыгынан төһө да дьиэҕэ олорон бырааһынньыктаатарбыт оттон бу бырааһынньыкпыт биһиэхэ эмиэ үлэһит дьону уруйдуур түгэн быһыытынан оттон ааһыаҕа онон биһиэхэ махтанабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Дьэ, этигирдик. Ото ити кими таһаарыһыртыгыт тирей полакытына Саха Республикатын Дэлээх Союзтарын Федерациятын салайааччыта Николай Николаевич Дегтярев биһиэхэ быһа пииргэ таххаһарытта. Биһиэхэ манна сүрдээх элбэх илдьик кэлэр гиэн кыратык олох тохтон ааҕыһыахпын баҕарабын. Үтүө хастарынан күндү бырааппын убайбын Ипат Иванович Протопопову 55 сааскын туолбут кэрэ бэлиэ күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын Саха сирин алмааһыны кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу миирнэйтэн Үөһээ Халыматтан диэн ыталлар. Биһиэхэ Сунтаар улууһугар Сиэйэ нэһилиэгэр бастакы маайга үлэ бырааһынньыгар парад буолбатаҕа үс сыл буолла. Онон үөрүйэхпит диэбиттэр. Дорооболорун ааспыкка иккитэ хэрэккэлээбитим. Бүгүн хэрэккэлээн дэлбэс тынным. Орто хаастаахтарга хөрү баҕайабит. Улахан махтал Ньурба күндээтэттэн диэн биһиэхэ бу эҕэрдэлэрин таллар. Макарова Айталина Викторовна халайааччылаах суһал көмө бары үлэһиттэрин бэтэрээннэрин бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан ититик-истинник эҕэрдэлиибин. Үлэҕитигэр үрдүк сыанабылын салайар коллективын Майа нэһилиэнньэтэ ону тэҥэ Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр суһал көмө станциятын чиэстээхтик халайа сылдьаргыттан үөрэбит, махтанабыт, өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары ветеран үлэһиккит Дмитрий диэн бүгүн сарсыарда ыытар. Сэ ити курдук илдьиттэр кэлэ тураллар, оттон билигин күндү доҕоттор маннык үтүө сарсыарда ырыата истиэххэйиҥ диэммит биһиги истээччилэрбитин кытары наар аһаҕас эпииргэ тэбис тэҥҥэ үлэлэһэбит, эһигини кытары аһаҕастык кэпсэтэбит. Онон аны бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги баһаалыста кылгастык гынан бараныллаарыҥ. Ырыаны барытын буолбатах. Ырыаны барытын буолбакка куплет, припев диэн баар дии. Хаҕаланыыта уонна хос ырыата. Ону ыллыыргытыгар ыҥырыахпыт этэ. 32 11 66 32 00 66. Бары эрийиэхтэрин баҕараллар, барыларыгар бириэмэ тиийэрин курдук ити. Аха, алло. Билигин биһиэхэ бу эрийэн кэллилэр. Алло, үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Ким эрийэн кэллин, хантан эрийдиҥ? Мин Мииринэйтэн Ольга Николаевна диэммин. Дьэ, Миинэдэгэ тиистиҥ эҕэрдэ. Дьүөгэбит төрөөбүт күнэ Анна Николаевна. Онно күндү киһибитигэр эйиэхэ ыарыы ыалласпатын тумуу тумуннун, куруутун үөрэ-көтө сырыт, оҕолоруҥ сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран өссө да уһуннук олороргор диэн баҕа санаабытын этэбит. Уонна биһиги дьүөгэбит наһаа улахан куукула коллекциялаах, быыһабайдыыр, иистэнэр уонна өссө хоһоон суруйар. Онно кини биир хоһоону дьүөгэлэрбэр диэн хоһоонноох, дьүөгэлэр диэн онно Валерий Платонов суруйбут ырыата баар, ону биир күппүлүөт ыллаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Истэбит. Хайаһадай мактаҕар дьүөгэ кимтэн да ордук эмдэй сэмдэй эҥэрдэһэн олорор буут үчүгэйин курук маннык дьүөгэлэр доҕордоһо туруоҕум ыра санаһа кынаттанан олох буомун туруоҕум. Истээччибитигэр махтанабыт, сүрдээх үчүгэйдик ырыаҕын бэлэхтээтиҥ. Биһиэхэ өссө биир истээччибит эрийэн кэллэ. Алло, үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда күндү истээччибит, көрөөччүбүт, дорообо. Алло. Хаҥар истэбит. Хантан эрийдиҥ? Кимҥиний? Гея уонна Миша мин бу мин куораттан Черкасина Мария Семеновна диэммин. Мария Семеновна дорообо. Так, бу туох эһиги эһитини эһитини көрдөххө киһи наһаа үөрэр, наһаа үчүгэй. Олох врожденные телевизорги ыытарга олох төрүөххүтүттэн оннук оҥоһуллубут дьоҥҥут быһыылаах. Эһи кэлбэккилэри биһи наһаа үөрэбит, биһи наһаа сүргэбит көтөҕүллэр. Оннооҕор мин олох ырыа диэни сатаан ыллаабат киһи бүгүн даже ыллыахпын баҕардым. Ити барыта эһиги киһини өрө көтүтэҥҥит олох. Ыллаабат да киһини оҥорбот да киһини оҥороҕут. Ыллыыбын. Ырыаһыт ырыата суох ылланар. Ырыаһыт ырыаһыт киһини дьоннор ааттаан ылланаллар. Харалдьыкка ньургуһуннар Хатыҥ чараҥ сугунугар сууланан, кэлэ турум, төннө турум. Сир үрдүгэр күн анныгар иккистээн, кэлэ турум, төннө турум. Сир үрдүгэр күн анныгар иккистээн. Ытыспыт дохсун Мария Семеновна Яхайтистиҥ махталбытын билэрэбит сүрдээх үчүгэй биһи хадара эриэн кэлэҥ санааҕын эппиккэр уонна хадара биһи сүргэбит немиэ хадара ханаам көтөҕөлүннэ улаата мээнэҕэ маннык хассыардаай үлэлии кэлбэт эбиппит били киһиэхэ кыра да наада дии бүгүнү быһыны ханы ханы дьиэбэр кып-кыра дьиэбэр үөр төбүөр буоларым буолла үчүгэй баай диэбиттэрэ дии эссер иэн кэлэллэр Алло, үтүө хастарданна истэбит. Ой, үтүө хастарданна. Ким эриэн кэллин хантан эриддиҥ? Короче, Макаров. Эн биһини радионан истэҕин дуу, телевизорынан көрөҕүн дуу? Радионан истэбин. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оттон бүгүн астада эмиэ ырыа кэһиилээх кэлбит буолуохтааххын. Истэбит. Кара сир устун саас манна каманер кэрэтин Сэрэмети аргыйай сири көрүн иэби. Алжай ахсын тәтә рәнәр ньоргуна үмүттә. Кэнэми сакамты ньургунум санатар. Барҕа махтал буоллун биһиги Махтал буолун истээччибитигэр эйиэхэ, көрөөччүбүтүгэр. эйигин чурапчыларга барыларыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билигин биһиэхэ эмиэ эрийэн кэллилэр. Алло, үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда. Дорообо. Баһаалыста хаҥаар. Алло. Эриэн кэлэликтэрді. 32 11 66 32 00 66 биһи түлүпүөмүтүгэр эриэн кэлиэххитин Наһаа сөп. үчүгэй ылаан хардылар диэн солорте чахчы даҕаны билигин түнүргүһуннар диэн эрэн киһи ыллыах курдук буолар. Алло, үтүө хассарданнан истэбит. Алло, үтүө хассарданнан. Үтүө хассарданнан. Ким эриэн кэллэ хантан эриддиҥ? Бу орто халыма, орто халыма бээхтэн эрийдибит. Ээ, ыраахтан Наһаа олоҕор үчүгэй ибиккин дии. кимҥиний? Араадьыны истэҕин, телевизорынан көрөҕүн кимҥиний? Мин араадьыйанан истэбин телевизорбыт бэҕэһээҥиттэн холбоммокко турар хахайыта. Оо. Аатын ким диэний? Варвара Боппосова. Дьэ эрэ Варвара, тон бүгүн эмиэ ыраах Халыматтан ырыа кэһиилээх биһиэхэ эрийэн кэлбит буолуохтааххын. Дьэрэ. Аха, биир куплет ылыам дьэ. Биир куплет, аха. Хэбилэһэбит. А, бу бэйэм, бэйэм суруйбутум урут. Наһаа үчүгэй дии, дьэ, Өссө үчүгэй истиэххэ. буоллаа дии, аха. Аха. Айылҕа майгыта итинэн, Кыысаҕа тэрэммин, уолбатулах уолбаҕа, тиит буолай тиэбитим. Үлэҕэ үрэххэ тардыһар, үтүкэн үлэһит дьоннордоох, уолба малаһын ылларын, Олус сөбүлүү санаатым. Наһаа үчүгэй Барбара эрийэн кэлбиккэр махтанабын олох. Бэйэтин ырыатын бэлэхтээбит өстө хадара өссө күндү курдук буолла. Били хадара билбэт ырыаҕын истэр эмиэ үчүгэй баа дии. Өссө биһиэхэ эрийэн кэллилэр диэн этэллэр. Алло, үтүө хастарданан истэбит. Кимҥиний? Дорооболору. Хантан эрийдиҥ дорообо? Та мин мыллаҕына бу Чөрөчүттэн Федор Гоголев ырыатын ыллыахпын баҕарабын. Аха, дьэрэ. Аны эдэр киһи куолаһа баһылах. Аха, дьэрэ. Аҕаларга на. Дьэрэ истэбит. Тай. Олоҕо буоламмыны күүстээхпин дьэнэбин. Аҕалаах буоламмыны дьоллоохпуну дьэнэбин. Ол иһин сүрэхтэн, сүрэхтэн тахсар тыллары эйиэхэ бу күммэр аныыбын. Эн саастааххыный кистэл буолбатах буоллаҕына? Миэнэ буоллаҕына төрдүн төрдүн. Төрдүн. Эдэр баа кулас диэбитин Бастаан хадыр кэсэтэргэр эдэр баа курдук оттон ырыаҥ хаастаах оҕустуу диэммин. Бүтэр Сен барҕа махтал буоллун. Аха. Наһаа чүдүк ыллаатын дьахадара билимэнник ыллыы үөрүйэх киһи быһалаах. Мен били уон аҕыстаах уолар идде диһанаатым. Бастаан онто ыллаабытыр маладьыһын көрөрө бу олох уруккурыаны билэн ыллаата диһанаатым. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр алло үтүө хастарданан истэбит. Алло, үтүө күннэн, эрдэһиттэр. Дараба, истэбит. Мин телевизорынан да көрөбүн, радионан да истэбин. Хантан эрийдиҥ? Светлана. Светлана, хантан эрийдиҥ, Светлана? Хунтартан. Ээ, Хунтартан. Бу ааспыт Хахабыт сирин күннэн бука барыгыт эмиэ эҕэрдэлиибин. Айгын эмиэ, Светлана. Аха, уонна Сахам сирэ диэн ырыан ыллыахпын. Ангелина Файрушина ырыата да? Ангелина Файрушина ырыата да? Оо, хатын. Атын дьэрэ истэбит. Дьэрэ истэбит. Мин сахам сиригэр киэҥ Ленам биэрэгэр ымыылар ыллыыллар, хатыҥнар хамсыыллар. Мин сахам сиригэр, күөх хочо күөнүгэр, саһархай бурдуктар, саһарҕа курдуктар. Хотугу кыырайбыт, Хорсун дьоһун дойдута үөрүнэн барҕарбыт, дьол эйэ дойдута. Махта. Наһаа үчүгэй Светлана, Сунтаар улуһуттан курдук сахам сирэ диэн сүрдээх үчүгэй. Итирэн мин олох өйдүүр эйпинэ оҕо сылдьан уһуйааҥҥа сылдьан ыллыыр аҕай диэн Барыло маннык Били өссө ханныгы бырааһынньыгын өйдөөппүн, тоҕо бырааһынньыгын араас омук таҥастаах буолар этим, наоборот, били маннык туранара маннык наанды. Оннук ыллыыр этибит да. Инник хачадды хачадды били тыалга хамсыдара мастар курдук хачадына хачадына тоҕорон ыллыыр этибит. Отор иэн кэлбит биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бука баргытыгар махтанабыт. Ити ити курдук киһи сарсыардаттан хадара туран ыллаатаҕына киһи санаата көнньүөрэр. Биһиги истээччилэрбит да эһиги ырыаларгытын истэн наһаа сөбүлээбит буолуохтаахтар. Аныскыга эмиэ маннык ыллатыахпыт. Онон ырыаларгытын хэмээр токкуйдуу сылдьаарыҥ диэн эһигини Ханнык ханнык ырыаннан дьэ билэ этэргэл бу коронавирус үйэтин корона диэн тылын олох оруоллаах буолла дьонон дьэ короннай ырыаҕытын биһиэхэттэн бээтин саҕа бэлэмнии сыдьаарын биһиэттэн бээтин саҕа эмиэ эһини бииргэ буолуохпут онно биһиги биллэн турар күөх маайы уруйдуохпут айхалдыахпыт үлэһит дьон туһунан үгүһү кэпсиэхпит онон эһиги дьэ бу бээтинсэ күн Баҕартан үлэһит дьон туһунан ырыалары бэлэмнээтиннэр дии. Оннук хахалыы ырыаттан эмиэ аҕайаҕа хуоҕунан дьэ урукку, хойукку, билиҥҥи да ырыалары үлэһит дьон туһунан истэммит сэргэхсийиэ. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт ол кэннэ өссө интэриэһинэй биэриилэр эһигини күүтэллэр онон кэтэһиҥ, күүтүҥ кып-кылгас тохтобулга барабыт. Робуна, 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 робуна аҕыс аҥар час буолла. Бары чаһыгытын тэннээн кэбиһиэххитин хөп. Онуттан бу кэмҥэ биһиги эһиги эрдэһиттэри истэҕит уонна көрөҕүт. Оннук ото күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит бэҕэһээ биһиэхэ дьэ бастакы дьиҥнээх ардахпыт түспүтэ. Бары хадара ис-испититтэн үөрбүппүт. Бу Сахабыт Республикатын күнүгэр дьэ бу уйгу быйаҥ буолан онтон маны оруобуна хөп түбэһиннэрэн ардахпыт түстэ диэн халлааммыт биһигиттэн ыйыппакка эрэ дьэ оруобуна бу республикабыт күнүгэр түспүтэ диэн онно маннык кэмҥэ маннык ырыаны истиэхпин баарабын Миша. Сайыҥҥы ардах өссө биир таммах ахтылҕаммын аас өҥ. Ээ, ол буолбатах эбит. Просты көрүҥ тырымныы тырымныыгын диэн эбит ити хайыҥҥы диэбиттэргэр наһанаатым. Тырымныыгын. Ырыаларгын ыллыыгын диэн оттон биһиги истээччилэрбит эһиэхэ эһиги биһиэхэ ыллаабыккыт, онтон биһиги эһиги ыллаабыккытыгар анаан бу ырыаны бэлэх уунабыт. Тырымныы-тырымныы бүгүн ассарда уһуктуоҕуҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Эйигин кытары сиэттиһэн Тыл курдук хонууга көтөбүн Суугуну хатыҥҥа сууланан Сэгэрбин кэрэхсии көрөбүн Тырымныы тырымныыгын ымыыларын ыллыыгын Эргичийэ мичилийэ күнү кытта күлсэҕин Тырымныы тырымныыгын ымыыларын ыллыыгын Эргичийэ мичилийэ күнү кытта күлсэҕин Сыламныыр бэс сыттаах мыраантан Сааскы тыал куораппар мичээрдиир Көр эрэ доҕору ыраахтан Өлүнэ сүүрүгэ суһумнуур Эргичийэр, мичилийэр, күнү кытта күлсэҕин. Тырымныы, тырымныыгын, ымылардын ыллыгын. Эргичийэр, мичилийэр, күнү кытта күлсэҕин. Ити курдук биһиги Лэгэнтэ толорутугар тырымныы-тырымныыгын диэн сүрдээх нарын истин ырыаннан буһастардыбытын салгыы тэҥҥэ бииргэ атаарабыт. Онон истээччилэрбит эмиэ бу маннык үчүгэй ырыаны истэн өттөн да хатар ураты маннык дуоһуйбут турукка киирбиттэрэ буолуо дии. Аха, хатар маннык романтическай имбаатыннаах курдук. Бэйэ-бэйэлэрин эмилин үчүгэй маннык ыаллар инчүт чэйдиэлэр олорор бу хатар маннык Тырымны, тырымны. Хатарама харахтарынан еще сөбүлэһэ алала хатарама имнэммиттэр им Ити олох бэйэҥ ханааларгын кэпсии олорон. Киһи тугу Киһи тугу ханыырын кэпсиир диэчилэр Михаил. Үчүгэй турукка дьалара бодин итиат итиатаатын. Онтон билигин биһигиттэн эпипикуду бүгүн суһал көмө үлэһиттерин иделээх күнэ бэлиэтинэр маныхаттан биһиги Дьокуускай куораттааҕы суһал көмө үлэһиттэрин кытары билигин биһиги быһа эпииргэ көстүөхпүт, билсиэхпит. Бэлиэтээн тэххэ, бу суһал көмө станцията быйыл тэриллибитэ 92 сылыгар барда. Онон дьэ бу ыарыһах олоҕун өрүһүйүүгэ күннэтэ түбүгүрэр үрүҥ халааттаах аанньалар кытары билигин биһиэхэ коллегабыт Альбина Тарабукина быһа эфиргэ билиһиннэриэҕэ. Альбина түһэ сарданан. Альбина түһэ сарданан. Түһэ сарданан, түһэ сарданан Саха сирин олохтоохторо. Бэйэҥ олох билис туһал көмө станция үлэһитин курдук буолбуккун. Оннук, тоҕо диэтэххэ, бүгүн суһал көмө үлэһиттэрин, медиктарын идэлээх бырааһынньыктара, ол эрэн Дьокуускайдааҕы суһал көмө станциятын медиктара, үлэһиттэрэ бу идэлээх бырааһынньыктарын өрүү буоларын курдук үлэ үөһүгэр көрсөллөр. Күннэри-түүннэри бу таас өстүөкүлэ нөҥүө олорор диспетчердэр ыарыһахтартан киирэн араас сайаапкалары хомуйаллар. Ол эбэтэр эһиги билигин манна Көрөҕүт, бу диспетчердар компьютер нөҥүө киирбит ыйытыыларга эппиэттииллэр уонна ыарахаттар. чопчу анализтар, чопчу аадырыстарын итиэннэ ким тугунан хаһан хайдах ыалдьыбытын ыксаллаах быһыыга-майгыга тугу гыныахха сөбүн эмиэ быһааран биэрэллэр. Бу кыра хоско биллэрин курдук диспетчердар суукка устата үлэлииллэр. Билигин мин аттыбар аттыбар баар Ольга Степановна, кини диспетчер. Эһиги бу үлэҕитигэр суукка устата төһө элбэх ыарахаттартан төлөпүөнүнэн эрийиини ылаҕытый? Сууккаҕа 400-тэн тахса быыһап киирэр. Көстөр дуо, Михаил? Көстөр, көстөр, аха. Бу курдук суукка устата 300 кэриҥэ анал ыарыһахтартан төлөпүөнүнэн ыҥырыыны ыланнар, кинилэр бастакыннан ханна, хаһан, хайдах тиийэрин диспетчер барытын быһааран биэрэр. Бу курдук Дьокуускай куоракка барыта 28 суһал көмө массыыната баар, оттон биригээдэтэ 25, үс суһал көмө, суһал көмө массыыната ыксалаах быһыыга майгыга үлэлииргэ эмиэ анаан бэлэм турар буолар. Бу билигин эһиги көрөҕүт, суһал көмө диспетчердара тустаах аадырыстары ылаллар. Оттон сороҕор баар буолааччы биһиги суһал көмөҕө эрийэн бараммыт сааспытын, ааппытын этэн баран ханнык туох ыарыыга эһиги бу эрийдигит диэҥҥэ сорох дьон өйдөөбөт балаһыанньаны эмиэ үөскэтэллэр. Ол эрэн ити сыыһа күндү доҕоттор, төһөннөн биһиги ыарыыбытын сөпкө этэбит даҕаны, суһал көмө быраастара, диспетчердэр итиннэ биригээдэни ыытарга тиэтэйдилэр. Оттон сороҕор маннык буолуон сөп эбит. Кыра оҕолоох, холобур, эмиийдээх оҕолор ийэлэрэ ыксалга суһал көмөнү ыҥырар түгэннэри эмиэ баар. Ол эрэн, холобур, оҕо иһэ тыыттаҕына, педиатр быраат итини манна олорон консультациялаатаҕына суһал көмө биригээдэтин итиннэ ыытар наадата суох буолар эбит. Олортон биирдэстэрэ бу билигин көстөр киһиэхэ. Көстөр, көстөр. Педиатр Театр Ася Павловна олорор, кини суукка устата 200-гэ тиийэ араас консультациялары ыытар. Билигин кини бу эмиэ ийэҕэ бэйэтэ консультация биэрэ олорор. Үчүгэй аллараа нарыйан биэриэххэ. Аха. Арый маны аллараа түһэрэн биэр. Аллараа түһэрэн биэр. Көстөр? Аха, дьэ көһүннэ, аха. Курдук Ася Павловна манна үлэлээбитэ ыраатта. Билигин кини эмиэ эдэр ийэлэргэ бу курдук түлүпүөнүнэн сүбэ биэрэр. Оччотугар суһал көмө массыыната итиннэ барара наада тоҕуох курдук буолар. Суһал көмөнү биһиги ыксаллаах быһыыга-майгыга эрэ ыҥырыахпытын наада. Ол эбэтэр манна үлэлиир биһиги бу биригээдэлэрбит чопчу 25 биригээдэ бастатан туран хаан баттааһыннаах, сүрэх ыарыылаах итиэннэ инсульт курдук ыарыыларга бастакыннан барарга тиэтэйэр. Манна Саха сириттэн киирбит республикаҕа бу эмиэ суһал быһыы майгы үөскээтэҕинэ киирбит сайаапкалары эмиэ барытын хонтуруолга тутар, эмиэ түннүк компьютер нөҥүө үлэ барар. Билигин биһиги главнай быраас баһаалыста манна чугаһаа Татьяна Антоновна Андросова. Татьяна Антоновна үтүө сарда. Үтүө сарданнаан эһигини идэлээх күҥҥүтүнэн ититик эҕэрдэлиибит. Бу маннык дьаҥ ыарытытаргын сылдьар кэмигэр дьон саамай олох билэ этэргэ дылы бэйэлэрин доруобуйаларын кэрэйбэккэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Аха, уонна то билиҥҥи кэмҥэ хаамай ханнык ыарыыннан ыҥырыыга дьон эрийэрий? Билигин сэтэл ыарыытыгар элбэҕириэллэр, сүрэх ыарыыта уонна травмалар. Биһи урукку курдук категорийный все равно одинаковые сейчас. Күн суһал көмө станциятыгар хас быраас, хас медик төһө элбэх кэлэктиип үлэлиирий уопсайа? 89 быраас, 210 фельдшер, 16 медсестра үлэлиир. Бары үрдүк квалификациялаах итиэннэ саамай эппиэтинэстээх, саамай суһал медиктэр бу манна үлэлииллэр. Оттон билигин эһиги көрөҕүт, бу Татьяна Антоновна бэйэтэ эмиэ суһал көмө массыынатын иһинэ сылдьар. Ол эбэтэр Оннук эбит Бу курдук үлэҕэ бэриниилээх дьоннор бааллар. Оннооҕор күннээҕи олоххо кинилэр ити курдук эппиэтинэстэрин уонна идэҕэ бэриниилэрин туоһулууллар. Оттон билигин дьэ бу идэлээх бырааһынньыкка биллэн турар профсоюзтар, улахан оруоллаахтар хаһан баҕарар буоларын курдук, бу суһал көмө станциятын идэлээх союзтарын председателин Сергей Христофорович кытта кэпсэтэбит. Эҕэрдэлээн кэбис. Бырааһынньыгынан. Баһыыба, биһи эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт бу суһал көмөҕө биһи республикабытыгар үлэлиир бары үлэһиттэр барыларын, оройуоннарга олорор биэсэрдэрбитин, кинилэр көмөлөһөөччүлэрин, сиэстэрэлэри барыларын бу бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна бу ааспыт республикабыт күнүнэн хайаан даҕаны уонна баҕарабын барыларыгар үлэлэрэ үлэлэрэ тупса турдун, сылаа аҕыйах буоллун, быызап аҕыйах буоллун, барыларын бырааһынньыгынан. Оттон урукку өттүгэр бу Сергей Христофорович тэрийиитинэн бастыҥ медик, суһал көмө бастыҥ үлэһитэ диэн баар эбит буоллаҕына, быйыл изоляциянан сибээстээн кинилэр итинник дьаһаллары ыыппаттар. Ол оннугар биллэн турар дьиэҕэ олорон бэйэ-бэйэлэрин кытта скайпынан кэпсэтэн эҕэрдэлэһэллэр. Это быйыл бу биһиги пандемия буолан улахан мероприятие тэрийбэтибит. Ол гынан баран аһа бу бэйэбит үлэбит, бэйэбит олохпут туһунан фото уонна видео конкурс ыыта сылдьабыт. Ол түмүгэ кэнники биллиэхтээх, билигин хаҥа материалын хомуйа сылдьабыт. Уонна бэйэбит үлэһиттэрбит дьиэлэригэр олороннор бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн, бэйэ-бэйэлэригэр эҕэрдэ роликтар устаннар ыытылаһаллар. Ол үчүгэй эбит көрөргө. Онтон маннык үйэбит маннык бу билиҥҥи бириэмэ маннык сылла биһи тэҥҥэ хайдан иһиэхтээхпит. Билэн турар. Тэҥҥэ барсан иһиэхтээхпит ол иһин. Уонна уопсай карантин, самоизоляция туохтарын кэһиэхтээхпит. Күндү доҕотторуттан биһиги хаһан эмит, биллэн турар ким эмит суһал көмө өҥөннөн туһаммыт буолуохтаахпыт. Онуоха биһигиттэн чопчу эппиэттэргэ хоруй хайаан даҕаны ирдэнэр. Тоҕо? Бу туһунан болҕойон истиэҕин, главнай быраас, пожалуйста, Татьяна Антоновна. Биһиги диспетчербытыгар чөкөйдөрөн эппиэттиэхтээххит. Түргэн Төһөннөн түргэн төһөннөн түргэнник уонна сөпкө эппиэттииргиттэн оччоннон түргэнник массыына эйиэхэ тиийэр. Дьэ, ити курдук суһал көмө станцията массыынатыгар өссө сиреналар оонньоотулар. Ол аата суһал көмө массыыната Дьокуускай куорат өссө биир суһал ыарыһаҕын олоҕун, дьылҕатын харыстыы, эмтии, быыһыы тиэтэйдэ. Бу курдук биһиги доруобуйабытын суһал көмө станциятын үлэһиттэрэ күннэтэ суукка устун сарсыардаттан түүҥҥэ нөҥүө сарсыардатыгар диэри бу курдук түбүктээхтик үлэлээн биһиги бука бары доруобай буоларбытын итиэннэ хайаан даҕаны олохпут кээмэйэ уһуурун итиэннэ доруобай буоларбытын кинилэр көрөллөр-истэллэр. Дьэ биһи суһал көмө станция үлэһиттэригэр эмиэ тиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, барыгытыгар доруобуйаны баҕарабытын оттон суһал ыҥырыылар аҕайыы туралларыгар, онон хаатар бу күн ыарыы уҕараан дьон ыалдьыбакка арыы чэпчэки оҕусту бу күн аһарыгар биһи баҕарабыт. Альбина иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ истинник махтанабыт. Көрсүөххэ диэри Альбина. Көрсүөххэ диэри доруобай буолуҥ. Чахчы даҕаны дьэ ити кырдык биһиги дьэ бүгүн бу дойдубутугар суһал көмө үлэһиттэрин дилээх күнэ билиэтэнэр онон сиэттэрин дьэ бу Альбина Тарабукина редактор суруналыыс дьэ бара сырытта. Оннук аһааттан дьэ сотору кэминэн биһиэхэ бу хастардабытын бэйэтин ырыатынан киэргэтиэҕэ Ирина Файрушинанан биһини кытары бииргэ буолун диэн бааргытын ыҥырабыт. Билигин биһиги кып-кылгас, кып-кылгас, олох кып-кылгас. Тохтобулга барабыт. Тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн дьэ көрсүөхпүт. Биһини кытары күҥҥүтүн тэҥҥэ үөрэ-көтө хаҕала.